đač Pô pơklaih trŭn rai, laih anŭn khul čong čư̆ amăng tai, dŏ glaĭ tơlơi sŭ prŏng anai. Anai hơi, dŏ amăng Khua Yang trŭn rai. Anai hơi, Ñu brơi tơlơi pơklaih. Kơ ƀing ta pơprê anih ƀing ta. Yua kơ mông ta rơgao laih. Mơguah anai, hlâo ƀing ta nao hơdră mơ̆ng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ. Hlâo bơni Ơi Adai, laih anŭn tăt kơ wai lăng pha ƀing ta hơdip gah lŏn tơnah sa đeh. Abih bang bruă ƀing ta ngă, pơpă ƀing ta nao, Ơi Adai tăt kơ wai lăng djru ƀing ta hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Guah anai jing hrơi hiam klă. Hrơi anai mơ̆n ƀing ta pioh kơ hrơi kơkuh pơpŭ hăng kơ bơni hơơč kơ Ơi Adai. Hlâo ƀing ta nao, blung hlâo, kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai, wai lăng sang Ơi Adai plei Breng, ơi Misen hăng sang anŏ ñu. Kơkuh kơ abih bang ƀing djru bruă mơ̆ng tha sang yang plei Breng, tha sang yang plei klâo boh, plei Breng sa, Breng dua, Breng klâo. Kơkuh kơ abih bang ƀing hrŏm hơbĭt djru bruă mơ̆ng sang Ơi Adai, čơđai hlăk ai hlăk krah tha hrăl. Kơkuh abih bang sang Ơi Adai, met nong ayŏng adơi. Ƀing ta jing ƀing ană bă Ơi Adai, Ơi Adai khăp ƀing ta, ruah ƀing ta jing ană Ñu. Hrơi anai ƀing ta nao hơdră mơ̆ng tơlơi jơnum hăng kơkuh pơpŭ. Abih bang bruă ƀing ta ngă, kiăng kơ ƀơi anăp Ơi Adai. Yua kơ Ơi Adai jing Yang. Ñu dŏ djŏp djang anih, Ñu thâo abih bang tơlơi pơmĭn hăng bruă mă ƀing ta. Čang rơmang kơ rĭm čô ƀing ta nao ƀơi anăp Ơi Adai, hăng pran jua kơkuh pơpŭ, hăng tơlơi sĭt. Mông anai ƀing ta nao, ƀing ta hrŏm hơbĭt lơ̆k amăng hră adoh. Ƀing ta adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai mrô 10. Rơkâo abih bang ƀing ta hrŏm hơbĭt yơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai, ƀing ta lơ̆k hrŏm hơbĭt hră tơlơi adoh mrô 10. Akŏ ñu rai bĕ abih bang ƀing gru. Sang ƀing ta pơklă tơlơi đaŏ amăng tơlơi phung ƀing djru đaŏ. Ƀing ta hrŏm hơbĭt. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat. Arăng pŏng Ñu pơ kyâo bơrơkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ bĕ gah hơnuă kơ Ơi Adai Ama, Pô kơtang biă mă, mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing đaŏ amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀing ta pơgop hơbĭt sa pran jua, ding kơna Ơi Adai iâu laĭ pŏk mông jơnum. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Pô hơdip nanao hlŏng lar. Gơmơi hơ̆k mơak biă mă, Ih jing Ơi Adai hơdip. Ih pha brơi tơlơi hơdip kơ abih bang ană mơnuih. Ană mơnuih Ih hmâo pha brơi blung hlâo drơi jăn gah asar. Ih hrih abih bang mơnơ̆ng mơnuă amăng lŏn tơnah anai kiăng čem rông gah drơi jăn gơmơi. Ih brơi angin gơmơi suă pran, gơmơi hơdip yua mơ̆ng angin Ih. Gơmơi hơdip yua mơ̆ng hơyang hrơi čơrang tơlơi bơngač pơđao. Tơdah Ih mă đuaĭ yang hrơi, ha mơnit mông gơmơi djai krô abih yơh. Kar hăng pler ñu rai pŏk blang gơmơi. Samơ̆ Ih brơi rai iă yơh, rơŏt, pler đuaĭ abih, gơmơi dưi hơdip. Laih anŭn Ih hmâo pha brơi ia hơjan rĭm thŭn nanao kiăng kơ pruih, kiăng kơ čem rông abih bang hlô mơnơ̆ng rơ̆ng ruăt čim brĭm phŭn kyâo lĕ dê ôh, hăng mơnuih mơnam hơdip yua mơ̆ng ia hơjan mơ̆ng Ih pha brơi. Tơdah Ih mă đuaĭ lŏn tơnah anai krô abih yơh. Laih anŭn Ih hmâo pha brơi abih bang mơnơ̆ng amăng lŏn tơnah anai. Ih čem rông djŏp mơta mơnơ̆ng mơnuă, kơ hlô mơnơ̆ng rơ̆ng ruăt čim brĭm wơ̆t mơnuih mơnam gơmơi. Mơ̆ng mơnơ̆ng Ih pla, mơnơ̆ng Ih jing, mơnơ̆ng Ih rưh. Ơ Khua Yang, gơmơi hmâo tơlơi hơdip mơ̆ng Ih pha brơi mơyŭn hiam mă. Rơbâo rơbâo thŭn, čơdơ̆ng mơ̆ng đưm Ih hrih pơjing tơnah truh anai nanao hlŏng lar. Mơnuih dŏ lŏn tơnah anai, čuh klai ƀai tơi. Yua tơlơi anăm mơ̆ng Ih pha brơi, ƀu hrŏ ƀu abih ôh. Kăn amăng ia, sĭ, kăn amăng troh noh, laih anŭn hlô mơnơ̆ng rơ̆ng ruăt, ƀu thâo abih ôh. Kơnơ̆ng ană mơnuih prai, samơ̆ dram gơnam Ih hrih nanao rĕč. Anai Ih lu mă. Laih anŭn Ih khăp kơ bơngăt gơmơi kar kaĭ mơ̆n. Đưm dih Ih brơi ană mơnuih gơmơi hơdip nanao hlŏng lar. Yua kơ ơi yă gơmơi đưm dih lĕ laih amăng tơlơi plư yang sat. Hơngah ƀu kiăng gưt asăp Ih pơtă ôh, laih anŭn tŭ gưt asăp yang sat pơtă. Tơlơi hlĭn ƀlŏr anŭn, jing ană mơnuih lĕ laih, ƀơ̆ng boh kyâo Ih khă. Ih ƀu brơi ƀơ̆ng ôh, tơdah ƀơ̆ng djai, sang yang sat anŭn ƀơ̆ng či ba tơlơi rơgơi. Anŭn tŭ ană mơnuih gơmơi lĕ laih, ƀơ̆ng boh kyâo Ih khă anŭn jing ba tơlơi djai. Samơ̆ tơlơi khăp, tơlơi pap Ih pha brơi. Ih brơi Yang Yêsu Krist trŭn rai pơ tơnah anai. Djai pơhrua, djai song mă, pơklaih ƀing gơmơi mơ̆ng hlŭn yang sat, mơ̆ng hlŭn kơ tơlơi soh. Ih pơjing ƀing gơmơi jing ană plơi pla Ih. Mơ̆ng drah Yêsu djai kơyâo bơrơkal. Haleluya. Bơni kơ Ih Ơi Adai. Tơlơi khăp Ih prŏng, tơlơi pap Ih lu, ƀu thâo pơkă ôh. Ană mơnuih gơmơi lăp yơh nao war apui. Yua kơ gơmơi ơi yă amĭ ama gơmơi ƀu tui gưt. Samơ̆ tơlơi khăp Ih prŏng lŏm lui hĭ. Ih ƀu tơ̆n pioh, Ih djă pioh ôh, hlơi pô đaŏ Ih lŏm lui abih laih. Hlơi pô đaŏ Ih, Ih sut lui abih laih. Ih brơi dơ̆ng, ană mơnuih gơmơi ƀu dưi ngă ôh, tui 10 tơlơi juăt. Amăng 10 tơlơi juăt anŭn jing tơlơi hiam biă mă, ană mơnuih ngă tơlơi gao tơlơi juăt. Ba tơlơi răm rai abih yơh. Samơ̆ Ih pha brơi Yang Bơngăt Hiam trŭn rai. Dŏ hrŏm hơbĭt rĭm čô ƀơi hlơi pô đaŏ. Yang Hiam Ih brơi pran kơtang rĭm čô gơmơi dưi ngă tui 10 tơlơi juăt. Laih dưi rơbat tui boh hiăp Ih čih. Ih čem rông gơmơi yom pơphan biă mă. Ră anai dơ̆ng Ih pha brơi gơmơi dơ̆ng hmâo sang jrŭm. Ih pha brơi gơmơi hră adoh. Ih pha brơi hră pơhiăp. Ih pha brơi ƀing gơmơi jing ƀing mơnuih đaŏ hlâo. Đŏk hră pơhiăp Ih, pơtô hră pơhiăp Ih, pơblang hră pơhiăp Ih, čem gah bơngăt gơmơi. Haleluya, bơni Khua Yang, wơ̆t dah lŏn tơnah anai, ñu kiăng prai, ñu čuh hră adoh, ñu čuh hră pơhiăp. Ih brơi lu hloh dơ̆ng. Ñu krư̆ sang jrŭm, samơ̆ Ih brơi sang jrŭm prŏng hloh dơ̆ng, lu hloh dơ̆ng. Haleluya, bơni Ih Khua Yang. Tơlơi khăp pap Ih prŏng. Ơ Ơi Adai ah, Ih jing Ơi Adai lăp gơmơi đaŏ, lăp gơmơi gưt, lăp gơmơi pŭ, lăp gơmơi adoh, lăp gơmơi bơni, lăp gơmơi pơư pơang anăn Ih, ơ Khua Yang. Bơni Ih Khua Yang. Rơkâo Ih pap brơi mơ̆n kâo, hlơi rĭm čô gơmơi hơdip mơguah truh klăm, mlam truh dah, mơ̆ng hrơi sa truh hrơi tơjuh anai. Hmâo lu ngă pơrơngot Ih, gơmơi kiăng ngă hiam, ƀu anăm ngă hiam, kiăng ngă djơ̆, ƀu anăm ngă djơ̆. Dŏ lu ngă pơrơngot Ih. Rơkâo Ih pap brơi đa. Ƀơi mông anai rơkâo Ih pha brơi tơdơi mơyang Yang Hiam Ih kơ rĭm čô gơmơi. Tơdah hmâo hlơi amăng ƀing gơmơi anai, djă pioh ba rai yang sat mŭt mơ̆ng anai. Hăng anăn Yêsu Krist pơ Nazaret, hmâo tơlơi dưi mơyang tăng biă mă, puh đuaĭ yang sat Satan, đuaĭ mơ̆ng pran jua akŏ tơlơi tơmĭn gơmơi. Kiăng mông anai gơmơi jrŭm anai hmâo Ih hăng gơmơi đôč, ƀu hmâo yang sat dơ̆ng tah. Rơkâo tơlơi dưi mơyang Ih puh đuaĭ mơ̆n mơ̆t mơ̆n. Corona Covid. Ba gơmơi lu mơta tơlơi ƀăt, tơlơi ruă, tơlơi duăm, lu măt mơ̆n pơkŏn dơ̆ng. Amăng anăn Yêsu rơkâo Ih puh đuaĭ yang sat măt mơ̆n, đuaĭ ataih gơmơi. Kiăng gơmơi jrŭm anai hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, yua tơlơi khăp pap Ih, pran kơtang Ih dŏ hơbĭt. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih git gai pô wai lăng. Ih djru ñu, ñu hmâo hơdră laih. Rĭm hơdră anŭn hmâo khul tơduah ƀing gong brŏ, hmâo tơlơi pơtô pơtă pơtăn, đŏk hră pơhiăp Ih, laih ngă ƀơi kơ̆m ten. Rơkâo Ih yơr tơngan Ih, pha brơi mơyun hiam rĭm čô gơmơi. Gơmơi bơni Ih, gơmơi čoh pơhiăp hơdră mơdơ̆ng tơlơi jrŭm kơkuh pơpŭ anai. Gơmơi iâu laĭ kơkuh kâo klâo čô Yang, amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kâo kơ sang Ơi Adai ƀing ta tơbiă. Hlăk ai jing tơmeh sang Ơi Adai. Tơdah sang Ơi Adai pă, laih anŭn ƀu hmâo hlăk ai ôh. Tơ̆ng bruă akŏ pơjing sang Ơi Adai jing kaih biă mă. Ƀơi mông anai jing kơ ƀing ta pioh, kơ ƀing hlăk ai, pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai, kơ ƀing hlăk ai, hlăk krah, pơyơr đĭ tơlơi adoh. Kiăng kơ hlăk ai adoh, jing kơ ƀing čơđai prep met adoh tŏ tui. Bơyan puih truh laih. Ƀing ta hơ̆k mơak. Hơdơr glaĭ Khua Yang Yêsu trŭn rai pĕh 2000 thŭn. Tŏ tui jơ̆ng rơkâo kơ ƀing čơđai đĭ pơ anăp, yơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ơi Adai bơni ƀing ană bă čô čĕ ƀing ta hmâo pran jua pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ƀơi mông anai jing kơ ƀing ta nao hơdră, jing kơ iâu laĭ pơ ala. Tha sang yang ơi Mơčun prăp pre mơ̆ng tơlơi iâu laĭ pơ ala. Biă mă ñu jing kơ blung hlâo. Iâu laĭ kơñăm brơi blan anai jing kơ blan hơdơr Khua Yang Yêsu khul rai. Amăng bruă mă ƀing ta lu biă mă, čang kơ ngă bruă. Ta kơñăm iâu laĭ čang kơ Ơi Adai tăt gai wai lăng. Abih bang bruă ƀing ta prăp pre bruă akŏ pơjing čang kơ hiam klă. Iâu laĭ brơi mơ̆n jing kơ ƀing hrăm ngă sen. Iâu laĭ mơ̆n jing kơ ƀing ayŏng adơi čuă ngui amăng blan 12 anai. Lu kơ boh sang Ơi Adai. Tơdơi iâu laĭ brơi jing kơ amăng bơyan Noel thŭn 2021 anai. Mrô dua, tơdơi iâu laĭ mơ̆n hrơi anai jing hrơi pơjơnum kơ̆ng ding kơna. Čang kơ Ơi Adai črâo brơi, pơthâo brơi, hơdơr brơi jing kơ abih bang ƀing đaŏ tŭ ƀaptem laih. Ngă bruă anai amăng hrơi anai hlăk 2 mông klăm kơnh. Mrô klâo, iâu laĭ brơi mơ̆n jing kơ ƀing ruă duăm hmâo rơkâo đĭ, čih pơit đĭ hră čang kơ sang Ơi Adai ƀing ta djru iâu laĭ brơi. Mrô sa, iâu laĭ brơi jing kơ Ama Yang hmâo tơlơi ruă. Ruă ñu jing ruă rối loạn tiền đình, thoát vị. Ta tơdơi iâu laĭ brơi ñu hlăk đih pơ sang pơgang. Ama Yang plơi Breng Dua. Mrô dua, iâu laĭ brơi mơ̆n jing kơ Sikia, ană Ama Kiên, ruă pơgrŭn sa rơgơm laih, laih anŭn ka suaih ôh. Laih anŭn iâu laĭ brơi sang anŏ Ama Kiên. Mrô klâo, iâu laĭ brơi mơ̆n jing kơ ơi Đưñ. Ñu ăt djru hơbĭt tha sang yang amăng sang Ơi Adai plơi Breng mơ̆n. Hrơi anai ñu ruă. Ñu pơthâo brơi sang Ơi Adai ƀing ta djru iâu laĭ brơi ñu. Lu kơ bruă pơkŏn. Čang kơ djru iâu laĭ brơi jing kơ sang Ơi Adai djŏp djang anih. Hmâo tơlơi pơjơnum mơguah anai čang kơ Ơi Adai tŏ hrŏm. Djru iâu laĭ brơi mơ̆n jing kơ ƀing hyu pơtô tơlơi phrâo hiam. Ƀing ayŏng adơi ƀing ta amăng sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta hmâo mơ̆n. Pĕ 30 čô. Nao djru kơ sang Ơi Adai anet gah yŭ huyện Ia Grai ƀing ta. Čang Ơi Adai djru kơ ñu lan bat sĕ đĭ. Ai kơtang tơlơi mĭn rơgơi. Ñu čang kơ pơhaih tơlơi phrâo hiam, čang kơ lu mơnuih tañ hmư̆, laih anŭn thâo hluh, laih anŭn đaŏ kơ Ơi Adai mơ̆n. Ta djru iâu laĭ brơi mơ̆n. Ta djru iâu laĭ brơi mơ̆n jing kơ ding kơna Ơi Adai, sang Ơi Adai Klôm, sang Ơi Adai Pul Pala, tỉnh Gia Lai ƀing ta. Laih anŭn iâu laĭ brơi mơ̆n jing kơ pul iâu laĭ Grai ƀai ƀing ta. Laih anŭn či čăm hloh iâu laĭ brơi mơ̆n sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta. Jing kơ ană Amisen. Sang anŏ ñu wơ̆t kơ pô djru bruă. Ama Glê An, Ama Daniel. Ta iâu laĭ brơi ñu čang kơ hmâo pran tang suaih pral. Ta ngă bruă sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta lu, hmâo lu boh anih. Laih anŭn čang kơ Ơi Adai pha brơi kơ ñu hmâo pran tang suaih pral. Abih bang ƀing ta hrŏm hơbĭt sa pran jua pơgop, rơkâo kơ ơi Mơčun đĭ pơ anăp anai iâu laĭ pơala brơi. Kơkuh kơ Ih Ơi Adai, Pô hrih pơjing adai lŏn, abih bang mơnơ̆ng mơnuă, laih anŭn Ih hrih jing ană mơnuih gơmơi tui hăng pô Ih. Gơmơi hơ̆k mơak biă mă, ơ Khua Yang, Ih khăp biă mă kơ ană mơnuih mơnam ƀing gơmơi. Wơ̆t dah ană mơnuih gơmơi, ơi yă gơmơi Adam Êwa hmâo lê̆ rơbuh tơlơi soh. Ană mơnuih gơmơi čơdơ̆ng mơ̆ng anŭn ataih mơ̆ng Ih. Dôm rơbâo rơnŭk thŭn ană mơnuih gơmơi ataih mơ̆ng Ih. Ih hmâo hơdră jơlan hiam biă mă. Ih brơi trŭn Ană Ih Khua Yang Yêsu Krist trŭn lŏn tơnah anai abih 2000 thŭn laih. Gơmơi hơ̆k mơak, gơmơi mă tŭ Ană Ih anŭn, gơmơi đaŏ Ană Ih, gơmơi dưi pơrơnom pơgop glaĭ hăng Ih, ơ Ơi Adai. Khua Yang ơi, amăng mơguah anai, kâo dơ̆ng ƀơi anăp Ih, pơala brơi amăng tơlơi iâu laĭ. Rơkâo Ih pap brơi tơlơi soh kâo, tơlơi soh abih bang ƀing ană bă Ih. Gơmơi hơdip tơnah anai, hơdip dŏ jĕ jăm tơlơi soh, tơlơi sat. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih pap brơi, lŏm lui abih tơlơi mĭn gao, mĭn ang, tơlơi hơget ngă pơrơngot pơrŏ jua Ih Khua Yang. Mông anai mơ̆ Khua Yang, ƀing ană bă Ih hmâo pơđah wơhaih đĭ amăng tơlơi ruă nuă, ruă duăm. Rơkâo Ih pô djru mơ̆n ană tơčô ƀing gơmơi, hrup hăng Si Kia, hmâo tơlơi ruă pơgrŭn, rơkâo Ih čuă ngui, čuh lum, suaih phlao brơi tơlơi kiăng. Wơ̆t kơ Ama Yang, rơka mơ̆n, ruă akŏ, hlăk đih sang ia jrao. Ơi Đưnh, rơka mơ̆n, hmâo tơlơi ruă mơ̆n, ơ Khua Yang, rơkâo Ih nao čuă laih anŭn suaih phlao brơi. Tui hăng tơlơi Ih kiăng, tui hăng tơlơi khăp, tơlơi pap Ih, ơ Ama Khua Yang. Yua kơ ƀing gơmơi hơdip ƀơi rŏng tơnah, ƀu thâo ƀu ƀing ôh amăng tơlơi mač kơman. Ơ Khua Yang, yua kơ tơlơi anŭn, yua tơlơi soh, ñu mŭt ƀơi tơnah anai, ngă pơruă, ngă pơrăm, ngă pơrai kơ ană mơnuih mơnam ƀing gơmơi, ơ Khua Yang. Samơ̆ gơmơi hmâo Ih, in Ih jing Ơi Adai Yang, hmâo tơlơi dưi tơlơi mơsêh. Ih hmâo trŭn rai laih tal sa anai mơdih, Ih hmâo ngă lu mơta tơlơi mơsêh mơyang. Tơlơi ruă nuă hơget ƀơi anăp Ih ƀu hmâo sa mơta tơlơi ruă hơget Ih ƀu dưi pơsuaih ôh, dưi phlao ôh, abih bang dưi pơsuaih, dưi hlao sel ơ Khua Yang. Hloh anŭn dơ̆ng, ană mơnuih gơmơi djai ăt hơdip glaĭ mơ̆n, hrup Ih hmâo pơhơdip glaĭ laih Lazarơ Khua Yang. Ama Khua Yang, rơkâo Ih pô djru mơ̆n tơkrah sang Adai brơi ƀing gơmơi, pô nik nak amăng hrơi anai, lơ pă, klăm kơnh, laih hmâo tơlơi pơjơnum prŏng, ruah kơ̆ng ding kơna Ih, ơ Khua Yang. Jing ơi Misen, wơ̆t sang anŏ yă Misen, hmâo dŏ hrŏm hơbĭt laih, krah sang Adai brơi ƀing gơmơi, hmâo abih 4 thŭn rơgao. Jing gưl sa, tŏ tui ră anai, jing pơjơnum ruah kơ̆ng, ƀôdah ƀu kơ̆ng. Tơlơi anŭn ơ Khua Yang gơmơi tơña kơ Ih, rơkâo kơ Ih pô djru mơ̆n kơ bruă anŭn. Tơdah Ih dŏ kiăng yua ding kơna ơi Misen tŏ tui gưl tal dua. Ih mă bruă pran jua abih bang ƀing đaŏ ană bă Ih, ơ Khua Yang, kiăng kơ ruah kơ̆ng. Ƀôdah ƀu kơ̆ng ôh, Ih brơi ding kơna ơi Misen nao wai lăng sang Adai anih pơkŏn. Wơ̆t kơ ding kơna pơkŏn rai wai lăng sang Adai Breng, bruă anŭn jing bruă Ih pô. Gơmơi kiaŏ tui hăng tơlơi Ih kiăng. Brơi tơlơi mơyŭn hiam, tơlơi Ih kiăng truh amăng sang Adai brơi ƀing gơmơi. Gơmơi bơni Ih pô mơ̆n, ơ Khua Yang, hmâo djru ding kơna ơi yă Misen wai lăng sang Adai brơi gơmơi amăng 4 thŭn rơgao. Hmâo lu mơta bruă hiam, hmâo lu mơta bruă đĭ ai, hmâo lu mơta bruă kar hăng kơyar kơ bruă sang Adai Ih Khua Yang. Ƀing gơmơi jing ƀing tha sang yang, pơgop hơbĭt mă bruă hrŏm hơbĭt. Ƀing gơmơi ƀuh lu mơta tơlơi hiam yơh Khua Yang. Tơlơi anŭn kơnang Ih pô mơ̆n djru tŏ tui gưl anai hiư̆m pă srăng jing, samơ̆ gơmơi kơrâo tơña Ih djru amăng hơdră tơlơi pơjơnum amăng klăm kơnh 2 mông Khua Yang. Rơkâo Ih pô djru mơ̆n ơ Khua Yang kơ bruă ngă sen Noel thŭn anai, tơ̆ng krah sang Adai Breng gơmơi hmâo brơi prăp laih amăng tơlơi ngă sen. Ih djru tơ̆ng krah ƀing hlăk ai mơi dăm hmâo brơi prăp laih, hmâo đơ ƀing hmâo anăn amăng pơdah rup anŭn čang kơ ƀing gơñu ngă hăng abih pran jua. Kiăng kơ ƀing gơmơi pơdah rup anŭn čang kơ pơhơdơr glaĭ kơ bruă Ih trŭn rai tal sa anai mơdih ñu hiư̆m pă. Ơ Khua Yang, rĭm thŭn gơmơi čang hơdơr glaĭ anŭn mă. Djru krah sang Adai Breng, djru krah sang Adai plơi Jum Čar, plơi Jut, plơi Brel, Jut, Čut 1, Čut 2, plơi Klah 1, 2, plơi Blang 1, Blang 2, Blang 3, Plơi Tŏng, plơi Bring 1, Bring 2, Blang 3, gơmơi rơka mơ̆n krah ƀơi Ơi Adai. Rơngiao ƀơi Ơi Adai ƀing gơmơi, sang Ơi Adai Than, hrup kah Ia Hrung Ia Ba, ding kơna Ih Ƀưk, djru bơnih anŭn, sang Tŏ Pit ñu rơka mơ̆n. Thị trấn B7, B4, ding kơna Ơi Lina, kâo djru Tŏ Pit kơ ñu pơ anih anŭn ăt hmâo tơlơi akŏ jing kơ tơlơi adoh hiam Noel thŭn anai, čang kơ ba glaĭ lu mơnuih glaĭ kơ Ih Khua Yang. Djru ding kơna Ih Mă Lê An, djru bơnih B1 dih. Laih anŭn ding kơna Ih Tuñ, djru gah B13, laih B12 dih Khua Yang. Gơmơi rơkâo kơ tơlơi dưi sem yang Ih pô pơčrang ƀô̆ mơta Ih tŏng krah kơ plơi pla gơmơi. Kơnung djuai gơmơi, amai adơi gơmơi, čang thâo krăn thâo đaŏ kơ Ih jing Pô Pơklaih Khua Yang. Rơngiao mơ̆ng tơlơi anŭn Khua Yang rơkâo drơi djru kơ sang Ơi Adai tar ƀar mơ̆ng lŏn tơnah. Gơmơi ƀu thâo tŭm ôh, ƀơi rŏng tơnah dŭm boh lŏn čar. Gơmơi kŏn thâo krăn lơi, čar pă ka hmâo tơlơi đaŏ Khua Yang. Čang rơmang dŏ hơbĭt, đơ ƀing ană bă Ih, ding kơna Ih, tar ƀar lŏn tơnah anai. Gơmơi hơ̆k mơak biă mă, gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ih, ơ Khua Yang, yua Ih pơklaih gơmơi mơ̆ng hlŭn tơlơi soh, mơ̆ng hlŭn yang sat ră anai gơmơi rơngai laih, ơ Khua Yang. Ih dŏ hơbĭt tŏng krah sang Ơi Adai čar Việt Nam ƀing gơmơi, mơ̆ng Kơdư truh pơ Thŭng rơka mơ̆n, sang Ơi Adai Klôm gah Kơdư, sang Ơi Adai Klôm gah Kơthŭng. Ơ Khua Yang, amăng rĭm boh war rơka mơ̆n, bơni kơ war Gia Lai ƀing gơmơi, rơkâo dŏ hơbĭt hăng tơpul ding kơna Ih dŏ amăng tơpul pơala. Ding kơna Ih dŏ amăng tơpul pơgop, amăng tơlơi iâu laĭ. Dŏ hơbĭt mơ̆n ding kơna Ih rĭm boh sang Ơi Adai, wai lăng sang Ơi Adai, ơ Ama Khua Yang. Hrup sang Ơi Adai Breng ƀing gơmơi, ding kơna Ih ơi Misen, sang anŏ ñu hlăk dŏ čang jai wai lăng. Ding kơna Ih kơ yang djru bruă, hrup ding kơna Ih Mă Lê An, sang anŏ ñu, ding kơna Mă Lê Daniel, sang anŏ ñu, djru mơ̆n thang yang ƀing gơmơi, djru mơ̆n ƀing ngă bruă, djru bruă tơpul amăng sang Ơi Adai. Ơ Khua Yang ơi. Gơmơi bơni Ih Khua Yang, gưl 8, gưl 7, krah sang Ơi Adai ƀing tha sang yang gơmơi jĕ abih laih, pơanăp anai kơjăp thŭn 2023. Ăt či ruah glaĭ mơ̆n kơ tha sang yang gưl phrâo Khua Yang tŏ tui. Gơmơi rơkâo kơ Ih djru črâo brơi hơdră abih bang, čang kơ hiam klă ƀơi anăp Ih Ama Khua Yang. Mông anai kâo pơyơr tơlơi kwưh rơkâo iâu laĭ ƀơi tơngan Ih pô. Kâo iâu laĭ bơni Ih anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang rĭm čô ƀing ta rai ƀơi sang Yang Ơi Adai, ƀing ta pơyơr đĭ ƀơ̆ng jơlah bah pơhiăp pran jua tơlơi pơmĭn. Hloh anŭn dơ̆ng ƀing ta ƀu rơbit ôh, Ơi Adai tăt gai wai lăng čem rong ƀing ta rĭm hrơi. Ta hmâo dram gơnam anet lu, ƀing ta ƀu rơbit ôh, kiăng hơdơr bơni Ơi Adai. Mông anai jing kâo rơkâo pă čô ƀing tha sang yang, amĭ Ben, ama Ngŏk, ama Khanh, ama Jin, laih anŭn nao mă gơnam pơyơr. Ƀing ta hrŏm hơbĭt lơ̆k amăng hră Adoh mrô 134. Ta adoh laih anŭn dŏ kơ ñu giŏng ƀing ta pơdơi tui anŭn. Bơni kơ Yêsu, bơni kơ Yêsu. Kâo kơ tha sang yang ơi Tưng đĭ pơ anăp anai iâu laĭ pơyơr gơnam wơ̆t hăng adai braih. Ƀing ta sa ai pĭt iâu laĭ Ơi Adai. Haleluya, Ơi Adai, Pô dŏ hơdip nanao hlŏng lar. Pô dŏ hơbĭt, Pô wai lăng gơmơi rĭm hrơi, gơmơi dŏ hơdip nah anai. Pô brơi gơmơi pơtŭ blan hiam hrơi, brơi gơmơi ia hơjan, ia lim, laih anŭn brơi gơmơi glai jah nah jek, sang anŏ anŏ đih đih pơdơi. Abih hơget gơmơi hmâo pơnah anai jing mơnơ̆ng Ih pô soh sel. Mơguah anai ơ Khua Yang, ană bă Ih rai pơjơnum, blung hlâo ñu pơyơr pran jua kơ ñu. Laih gơnam hơget kơ ñu hmâo laih, mơ̆ng anai kŏn gao Ih hmâo pha laih. Amăng anŭn braih pơdai. Amăng anŭn dơ̆ng jên kăk prăk maih, tăp kơ ñu sĭ blơi, jik bruă mă mua, pla pơdai djai krŏng hăng. Ñu hmâo gơnam anet neo, čang kơ pơyơr, pioh kơ sang Ơi Adai Ih. Anai yơh tui tơlơi pơhiăp čih pơdơr gơmơi ơ Khua Yang mơnuih sa. Čang ƀing arăng đaŏ hluh tơlơi pơyơr. Pơyơr anai jing kơ bơni hơơč Ih. Mơnuih ta dơ̆ng čang ngă ư mơ̆ng anăn Ih, pơnah anai čang arăng thâo krăn Ih, gơnam pơyơr anai. Mơnuih klâo čang pơgưt asăp Ih, hăng abih pran jua. Anai yơh jing kơ gơmơi pơyơr. Mơ̆ng anai mơ̆n ơ Khua Yang gơnam tam anai mơ̆n, čang kơ sang Ơi Adai Ih yua djơ̆ tui Ih čang, anăm brơi ôh gơmơi yua tui hăng ană mơnuih gơmơi. Ih nao hlâo abih bang bruă, čang ngă ư mơ̆ng anăn Ih, čang kơ pơlar bruă Ih amăng lŏn tơnah anai kơ mơ̆n mơ̆ hơi. Mơ̆ng anai kâo jao gơnam wơ̆t braih pơdai, jên kăk prăk maih, prăk su anai ƀơi tơngan mă Ih. Abih bang gơmơi sa ai pĭt iâu laĭ, bơni pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tŏ tui mơ̆ng tơlơi hơdră. Mơ̆ng anai jing kơ hlâo ƀing ta hmư̆ boh pơhiăp Ơi Adai, ƀing ta či pioh kơ pul adoh mơ̆ng pul tha hrăl. Pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai kơ pul tha hrăl. Hră tơlơi Adai pơhiăp mơ̆n ñu laĭ: Ană mơnuih hơdip ƀu djơ̆ kơnơ̆ng ƀañ tơpŭng đôč ôh, samơ̆ hơdip mơ̆ng boh pơhiăp tơbiă rai mơ̆ng bah Ơi Adai. Mông anai jing kơ ƀing ta čang kơ hrŏm hơbĭt hmư̆ boh pơhiăp Ơi Adai. Kâo abih bang sang Ơi Adai ƀing ta hăng tơlơi pŭ, ta pŭ kơ boh pơhiăp Ơi Adai. Kâo jao kơ ding kơna ñu. Blung hlâo pơpŭ hăng kơkuh kơ Ơi Adai, Pô pha brơi hơdip ƀing ta, kơkuh kơ abih bang ƀing djă bruă, ding kơna, sang yang, ƀing đaŏ. Guah anai hlâo ta hmư̆ pơhiăp Ơi Adai, ƀing ta kiăng đŏk mơ̆n črăn phŭn. Ta đŏk hrŏm hơbĭt črăn phŭn anai. Dua wơ̆t, sa, dua. Anai jing boh pơhiăp sĭt anai. Krist Yêsu hmâo rai laih amăng lŏn tơnah, kiăng kơ pơklaih ƀing mơnuih soh. Sa wơ̆t dơ̆ng, anai jing boh pơhiăp sĭt laih. Anŭn, Krist Yêsu hmâo rai laih amăng lŏn tơnah, kiăng kơ pơklaih ƀing mơnuih soh. 1 Timôthê črăn 1 lăn 15. Ƀing ta bĭt tai laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Ama ană hiam, blung hlâo Ih pap brơi kâo đa, laih pap brơi rĭm čô gơmơi. Ƀơi mông anai gơmơi kiăng hmư̆ pơhiăp Ih. Ih thâo gơmơi ƀing mơnuih tŭ mơnuih wăt. Ƀu dưi hmư̆, ƀu dưi djă pioh ôh pơhiăp Ih. Kŏn thâo ngă tui lơi, yua gơmơi sơđeh tŭ. Samơ̆ ơ Khua Yang, gơmơi hmâo tơlơi čang rơmang mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam Ih pha brơi ƀing gơmơi, kiăng kơ dưi thâo hluh mơ̆n tơlơi Ih kiăng. Rơkâo Ih yua bĕ bah jơlah kâo, mơnuih soh sat anai, kơnang drah Yêsu pap brơi. Laih anŭn pơhiăp bĕ, pơtô pơtă bĕ kơ abih bang ƀing ană bă Ih, kiăng rĭm čô gơmơi hmư̆ hrup hăng gơmơi ƀơ̆ng ƀañ tơpŭng, kiăng gơmơi prŏng tui mơ̆ng tơlơi đaŏ, thâo hluh tơlơi pơklaih. Ơ Khua Yang, Ih dŏ rĭm čô gơmơi, gơmơi bơni Ih, laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơbiă. Mông anai ƀing ta kiăng pioh mông hmư̆ pơhiăp Ơi Adai biă. Kâo klah čun biă yua kơ ƀing ta hmâo dua bruă ƀơ̆ng gŏm ten tơ̆ng mơ̆n. Blan 12 anai akŏ mơ̆ng phŭn bruă tơlơi đaŏ ƀing ta jing Tổng Liên Hội. Akŏ ñu jing Yang Yêsu rai laih amăng lŏn tơnah. Amăng hră 1 Timôthê, črăn 1, lăn 15a, ƀing ta hmâo đŏk laih. Kiăo tui hră hlơi. Samơ̆ hră sô, arăng ruah tŏ prah đôč anŭn jing a đôč anŭn. Yang Yêsu Krist rai laih amăng lŏn tơnah, kiăng kơ pơklaih ƀing mơnuih soh sat. Ƀing ta hmư̆ mơ̆n kâo či đŏk ƀing ta amăng hră 1 Timôthê. Pôl ñu hmâo čih pơthâo brơi kơ ƀing ta, kâo đŏk ƀing ta hmư̆ hơbĭt. Mơ̆ng jơlan 12 truh blan 10, čih anai. Ơi Adai pap kơ Pôl. Kâo bơni kơ Krist Yêsu Khua Yang ƀing ta, yua kơ Ñu hmâo yap kâo mơnuih tŏng ten lăp mă bruă kơ Ñu, laih anŭn Ñu brơi kơ kâo tơlơi kơtang dưi ngă bruă anŭn. Hlâo adih kâo pơhiăp sat kơ ñu, ngă kơ ñu, laih anŭn toh djraĭ djeh kơ ñu. Samơ̆ Ơi Adai pap kơ kâo yua kơ hlăk kâo aka đaŏ, kâo ƀu thâo hluh ôh tơlơi kâo hmâo ngă. Khua Yang pap kơ kâo lu đơi, Ñu brơi kâo thâo đaŏ, laih anŭn thâo khăp. Yua kơ kâo pơgop bĭt hăng Krist Yêsu. Tơlơi kâo laĭ tui tơdơi anai sĭt biă mă yơh. Brơi abih bang tŭ mă laih anŭn đaŏ Yang Yêsu Krist rai laih amăng lŏn tơnah, kiăng pơklaih ƀing mơnuih soh sat. Kâo pô yơh jing sa čô mơnuih soh sat hloh kơ abih bang. Samơ̆ Ơi Adai pap ñai kơ kâo, kiăng kơ Krist Yêsu dưi yua kâo kar hăng sa čô pơhmu pơtu, brơi kơ abih bang mơnuih thâo Ơi Adai gir biă mă yơh hăng mơnuih sat tŭt kar hăng kâo pô anai. Tui anŭn abih bang ƀing mơnuih pơkŏn thâo krăn kơ gơñu ăt dưi đaŏ kơ Ñu, laih anŭn hmâo tơlơi hơdip nanao yơh. Kơ Ơi Adai yơh tơlơi pơpŭ bơni, laih anŭn tơlơi ang yang hlŏng lar nanao. Ñu pô jing pơtao hlŏng lar ƀu thâo djai ôh. Ta kŏn thâo ƀuh Ñu lơi, sa čô Ñu đôč jing Ơi Adai sĭt. Amen. Hră anai Pôl čih hră pĭt kơ Timôthê, kiăng kơ Timôthê thâo hluh kơ tơlơi Yang Yêsu Krist trŭn lĕ mơ̆ng tơnah. Pôl jing sa čô ƀing đaŏ kơ Ơi Adai. Kơtang biă mă, hrăm hră tơlơi juăt, hră pơgop đăp. Lu biă mă, thuộc abih, thâo abih, rơgơi mă, nai pơtô kơ tơlơi juăt. Yuan iâu luật pháp. Pơtô kơ tơlơi juăt ƀing Israel 10 tơlơi juăt. Phet klĕč abih, thâo abih. Ƀu hmâo hlơi pô hloh Pôl hrăm hră rơgơi biă mă. Samơ̆ Yang Yêsu trŭn rai ñu ƀu thâo ôh. Ñu laĭ Yêsu anŭn ană H'Mari Yôsep. Yêsu pơtô blang, Yêsu ngă lu tơlơi sem mơyang. Kơ ñu hmư̆ arăng ră, hmư̆ arăng ruai, ñu ƀu nao ôh. Ñu ƀu nao sem ĕp ôh. Ñu kŏn đaŏ lơi. Ñu laĭ ƀing pô laĭ hlâo đưm ăt ngă tơlơi sem mơyang kar kaĭ đôč. Ñu yap Yêsu jing pô laĭ hlâo. Hrup hăng ƀing ding kơna Êli, laih lu pơkŏn đôč. Laih anŭn kơ ñu ƀu laĭ Yang Yêsu jing Yang Mêsi, jing Ơi Adai ôh. Samơ̆ Yêsu pơtô blang, Yêsu ngă lu tơlơi sem mơyang, hling hlang mă, ană plơi pla pơpŭ biă mă kơ Yêsu. Arăng iâu Yêsu jing Yang Mêsi, jing Yang Krist, ñu hil biă mă. Laih lu arăng đaŏ, lu arăng pơpŭ, lu arăng pơư ang anăn Yêsu, ƀing ñu muañ, ñu pơiăng. Hŏn ƀing ñu jing ƀing Pharisi, tui duah ƀă kiăng pơdjai lui Yêsu. Ƀu hmâo mă tơlơi soh ôh. Yêsu kơnơ̆ng laĭ, ñu pơư kơ sang yang Yuđa hiam biă mă. Yêsu laĭ sang yang anai či pơrai ñu amăng klâo hrơi, kâo či pơrai ñu amăng klâo hrơi, dôm đôč. Ñu hil biă mă lĕ Yêsu hiăp pơgao. Sang yang anai 45 thŭn, 46 thŭn ngă sang yang, ih lĕ či pơrai amăng klâo hrơi đôč. Samơ̆ Yêsu hiăp pơhmu tŭ kiăng đĕ arăng či pơdjai ñu klâo hrơi klâo mlam ñu hơdip glaĭ dơ̆ng. Samơ̆ ñu ƀu hluh ôh. Yêsu laĭ kâo jing rai mơ̆ng Ơi Adai, ñu hil mơ̆n Yêsu pơgao. Yêsu laĭ kâo jing Yang Mêsi, ñu ƀu tŭ ư, dêh djŏp mơta bruă Yêsu ngă. Gih ƀu đaŏ ôh kâo, samơ̆ đaŏ bĕ bruă kâo ngă anai ƀu djơ̆ kâo ôh, mơ̆ng Ơi Adai, mơ̆ng Ama kâo dih. Ñu hil, sĭp sŏp. Tơdah ñu hil yua kơ Yêsu phaih ñu pô yơh, anŭn ñu pơdjai lĕ Yêsu. Giŏng kơ Yêsu djai hơdip glaĭ laih, abih bang mơnuih arăng phaih, ƀing tơhan phaih, laĭ Yêsu ƀu hmâo djai hơdip glaĭ ôh, Yêsu mơi pĭt wơr pô gak, wĭt wơr mă klĕ Yêsu dơ̆r pơ adih đôč. Ñu kơnơ̆ng đaŏ tui anŭn đôč, pơ Yêsu arăng ƀuh Yêsu hơdip glaĭ pơ anai adih ñu ƀu đaŏ ôh. Hlơi pô đaŏ Yêsu mă krư̆, phak, pơdjai. Či arăng đaŏ či lu, či lu tui dơ̆ng. Ñu ngă hră pơ Đamas, Đamas Siri anai. Yua đưm abih bang mơ̆ng Trung Đông anai jing hĭ sa boh lŏn čar Rôm đôč. Tui anai nao ngă hră pơ Syria dih kiăng kơ mă ƀing đaŏ, krư̆ ƀing đaŏ, pơdjai ƀing đaŏ. Hlăk ñu nao đĭ seh lu ƀing ñu, Yêsu pơdah brơi kơ ñu, mă kơtang biă mă. Tơl bum hĭ mơta ñu, ñu ƀuh kar hăng yang hrơi, bơngač hloh yang hrơi dơ̆ng mơta ñu bum hĭ. Yêsu laĭ: Ơ Sôl, ơ Sôl, ñu hlơi ih? Kâo Khua Yang Yêsu. Ih tŭ juă kâo. Kơ pă kâo tŭ juă ih, ih tŭ juă ƀing đaŏ, ih tŭ juă kâo laih. Mơ̆ng anŭn yơh ñu, Yêsu laĭ ih tŭl djơ̆, juă djơ̆, čưng djơ̆, đă djơ̆. Hñueng, thŏng hñueng. Thŏng hñueng ih đă anŭn kơnơ̆ng thŏng ƀu ruă ôh, ih ruă pô ih đôč. Yêsu hrup hăng thŏng hñueng. Tui anai mơ̆ng anŭn Pôl ñu thâo glaĭ kơ ñu jing soh. Hơdai arăng iâu laĭ brơi plih mơta ñu, klaih laih mơta ñu, ñu nao ră ruai tơlơi pơhiam tar ƀar lŏn tơnah. Anŭn ñu laĭ anai, Yang Yêsu rai laih amăng tơnah kiăng klaih ƀing mơnuih soh. Ñu pô Ơi Adai yua ñu dơ̆ng, ñu yap ñu pô, ñu soh hloh kơ ƀing soh, sat lĕ ƀing soh, sat. Yua ñu ka đaŏ, ñu ngă lu tơlơi soh, yua ñu ƀu thâo, ƀu thâo hluh. Samơ̆ mơ̆ng hrơi ñu thâo, ñu ƀu ngă soh dơ̆ng tah. Ơi Adai yua ñu mă bruă pơtô blang phaih tơlơi pơhiam kơ ƀing khua, ƀing pơtao, ƀing rơgơi. Ơi Adai yua ƀing wai triu nao pơtô kơ ƀing ană plơi pla. Ơi Adai yua ƀing klâo čô pơtao ƀuh pơtŭ nao pơtô ƀing rơgơi. Ơi Adai yua ƀing ding kơna Pêtrôs, ƀing Yôhan, lĕ ƀing trah kan nao pơtô kơ ƀing Israel. Samơ̆ ƀing čar tuai lĕ Ơi Adai yua Pôl. Ơi Adai yua sa čô mơnuih soh hloh abih soh, sat lĕ abih sat. Samơ̆ Ơi Adai pơplih ñu jing ñu hiam, ñu mă bruă Ơi Adai. Ƀing ta rơgơi mơ̆n, ƀing ta mơnuih soh sat. Ơi Adai pơplih ƀing ta, Ơi Adai hrih ƀing ta, Ơi Adai jing ƀing ta jing mơnuih phrâo, Ơi Adai yua ƀing ta mă bruă Ơi Adai. Ngă bruă bĕ. Akŏ tơlơi hrăm anai, Yang Yêsu rai amăng lŏn tơnah. Tơ̆ng hiam, mơ̆ng sa tơ̆ng hiam. Phŭn bruă Yêsu trŭn rai amăng lŏn tơnah. Ñu hmâo rơma mơta, klah čun anai. Mrô sa, phŭn ñu trŭn rai amăng tơnah anai, phaih ñu pô jing Yang Mêsi, jing Ană Ơi Adai. Arăng pơmĭn dah Yêsu jing ană Yôsep hăng Mari, biă mă ñu Yêsu amăng adai laih, Ơi Adai laih, trŭn rai amăng tơnah anai. Kơnang kơ hlung kian hăng Mari, pi ñu brơi tơkeng, kiăng kơ ñu luă gŭ, rơngiă hĭ tơlơi dưi mơyang. Tơdah ñu trŭn rai amăng adai blông blip, adui anai, samơ̆ ñu hmâo tơlơi bơngač prŏng mă, hlơi pô tơlơi soh djai hă wah. Arăng ƀu dưi ƀuh Ơi Adai ôh. Ơi Adai ƀu dah ƀô̆ mơta, dưi ƀuh mơ̆ng rŏng ñu, dưi ƀuh tơngan ñu, ƀuh lĕ đôč. Tơdah ƀuh ƀô̆ mơta ñu, djai hă wah. Yua anŭn Yêsu luă gŭ ñu pô, ƀu brơi arăng ƀuh Ơi Adai ôh. Anŭn ñu brơi jing ƀuh sa čô mơnuih. Ñu mă mơnuih kah ñu luă gŭ ñu nao bưp ƀing mơnuih. Arăng mă man. Arăng khŏm đĭ man, mă man amăng glai. Arăng kiăng mă mô tŏng amăng glai. Arăng khŏm đĭ tŏng mơ̆n kiăng kơ nao plư mă ñu. Ơi Adai kiăng klaih mơnuih, Ơi Adai ngă ñu jing mơnuih mơ̆n, nao klaih mơnuih. Tơ Ơi Adai mă rơmung, nao pơtô ƀing ta ƀu bral, ta ƀu khĭn hmư̆ ñu ôh. Tơdah Ơi Adai mă rơman, kiăng nao pơtô ta dưi mơ̆n, ta huĭ kơ rơman. Ơi Adai pơjing ñu mơnuih, kiăng kơ nao pơtô ƀing mơnuih mơ̆n hmư̆. Samơ̆ lu mơnuih ƀu thâo, ƀing Israel ƀu thâo. Pôl anai ƀu thâo mơ̆n. Samơ̆ ƀơi mông anai Pôl ñu thâo. Laih. Anai lĕ, Yang Yêsu Krist laĭ rai amăng lŏn tơnah, kiăng pơklaih ƀing mơnuih soh sat. Hlơi soh sat, ñu pô laih soh sat, Ơi Adai pơklaih ñu laih. Ñu mă tơlơi anai mơ̆n, nao pơtô blang, pơit kơ hră Timôthê, kiăng kơ Timôthê nao ră ruai kơ ƀing mơnuih pơkŏn kơ rơkai mơ̆n. Phŭn ñu, ñu trŭn rai kiăng kơ phaih ñu pô jing ană Ơi Adai. Mrô dua, phŭn ñu rai pơ lŏn tơnah anai kiăng pơklaih ƀing mơnuih mơ̆ng tơngan yang sat git gai. Ƀing Jrai ƀing ta yang sat mrô sa bĕ git gai, mơ̆ng ơi yă đưm dih. Mi tŏ, Prăng tŏ, Yuan tŏ, Jrai tŏ, Mơhna tŏ, leng yang sat soi git gai mơ̆ng ơi yă đưm dih. Biă mă Jrai ta. Yang čư̆, yang ia, yang sang, yang rông, yang nao plơi pla, yang hri, yang gŏ wăk, yang Thái, yang Thái đing yang pơgrŏng, yang Tây Braih, yang Kơlŏ, yang Nơhung, yang Atâo. Duăm ruă nao pơ pơjâo. Iâu mơnăn, djơ̆ mơnŭ, djơ̆ bui, djơ̆ bê, djơ̆ rơmô, djơ̆ bao. Ta ƀu hmâo khŏm hrĕ, khŏm đom. Yua ta khăp kơ sang anŏ ta kiăng klaih mơ̆ng tơlơi suaih pral ruă duăm. Mŭk atâo, ta Jrai ta mŭk atâo. Ha boh bông lĕ ha kơnung djuai. Kâo nao mŭk pơ plơi Roh. Thŭn hơget nao thŭn 80 mơ̆i. Ƀing ƀu đaŏ. Phrâo mŭk đôč, ka brŭ goh ôh, kơđưh đĭ nao bông. Ƀŏk đôh, nao kơthul ñu biă đĭ. Yua anai ƀŏk hơi nao. Hŏn kah juă hăng lĕ ta, krŏ nao mơnuih phrâo djai jĕ mơ̆n tih. Anai yơh ƀing ta hlŭn kơ yang sat, yang sat git gai ƀing ta. Hlơi pô ƀu mŭk hrŏm ôh, ñu lĕ ih ƀu dŏ hrŏm amăng plơi ôh. Bơngăt ñu dơ̆ dih. Grai ta, grai ta ngă jăk bơngăt ƀu djai ôh. Ñu dŏ plơi atâo djai, ñu hrup drơi jăn ta anai, ñu ih mŭk sa bông anai dŏ ha boh plơi, dŏ ha boh sang. Ih mŭk lĕ amăng anŭn hiư̆m pă. Ih khŏm djă pơsat ba sơăk. Hơget dơ̆ng, ih khŏm pơthi. Djơ̆ thŭn blan ñu thi. Rơma čô lĕ rơma drơi bao. 10 čô lĕ 10 drơi rơmô. Ih rin tơ mơ̆n ih khŏm thi hrŏm hơbĭt. Ih sa čô ană ih jĕ hrŏm hơbĭt boh bông laih, ha pơsat laih. Ih khŏm đom. Djơ̆ lĕ pơguaĭ rơduă ta. Ih ƀu hmâo khŏm hrĕ đom. Arăng brơi rơmô, arăng brơi bui, ih khŏm hrĕ đom. Ană čô ñu khŏm kla duh. Hlăk hâo jăk. Anai jing hlŭn kơ yang sat. Pơthi tha, kâo hmâo kuai rup đa wang kâo brơi sa čô Yuan nao kuai pơ B2. Ñu pơthi. Năm 90 dôm kâo brơi laih. Kâo brơi prăk 1,5 triệu, 1,5 ngàn hlăk anŭn. 1,5 triệu, ngàn rưỡi. Thâo mơ̆n. 30 drơi rơmô thi. Ha boh plơi đôč. Amăng sat ñu anŭn dôm kơnung djuai ñu anŭn. Ñăm ƀu djơ̆ ñăm ta lĕ thâo yua tah. Ană brơi sa ƀơ̆ng đôč, năm mơnuih ƀiă laih anŭn dram năm lô. Tong čeng yun suang, sĕp sŏp, ƀơi hrơi thi tha. Ak ăl, wơr bĭt goh laih, či bruă ngă hma. Pơmơi dêh anim thi, 7 hrơi, 7 mlam. Ƀu hmâo thâo pơ̆k sang đang hma tah. Anai yơh yang sat ngă khua. Yang sat git gai. Kră ƀĭ. Pap đơi yơh. Kâo hrŏm brơi mơ̆n dih kâo hmư̆ lĕ. Pơ plơi Klong ƀing ta phrâo nao pơyơr sang plơi Klong B12, B13. Ƀing ƀu đaŏ ôh ră anai. Ƀơ̆ng ñu măt pai rĭm čô. Kâo phrâo hmư̆ lŏm brơi ră, pơ plơi hlơi anŭn. Đah mơi mơñum pai kơtang hloh đah rơkơi. Ha kơthŭng đah mơi mơñum ƀu măt ôh. Grai ta ôh pap ñai čĕ. Anai yơh jing hlŭn yang sat. Ƀu hmâo hlơi pô hơdip klaih ôh. Mi rai dŏ grai dŏ hơnơ̆ng grai đôč. Prăng rai grai dŏ hơnơ̆ng grai. Cách mạng truh năm 75 dŏ rơ̆ng grai đôč. Bŭt, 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 bung, bŭt, bŭt, bung. Jơl, jơl, jơl plŏng yang. Ƀu thâo dơ̆n ta tah. Yang sat ngă. Samơ̆ bơni kơ Ơi Adai, Yêsu laĭ: Ơ ƀuh mơnuih rơgah hăng tui trŏ rai bĕ kâo bĕ, kâo brơi ƀing gih pơdơi. Haleluya. Bơni kơ Ơi Adai. Ƀing ta klaih laih. Yêsu trŭn rai pơklaih ƀing ta mơ̆ng yang sat. Mơnuih klâo, phŭn ñu trŭn rai. Kiăng pơklaih ƀing ta mơ̆ng tơlơi hơdip mơnuih sat ƀing ta. Klĕ wĕ. Nim dih anŭn, pơmơi dih, tring čreo hăng plơi Phú Nhơn dih. Klĕ lĕ ƀiă đôč, ƀu păn klĕ đôč. Mlâo jăk, ta lĕ slâo jăk. Sang anŏ ih klĕ lĕ abih plơi pla arăng lač djik djak phung wang kơnung djuai ñu. Ih pơthâo tŏ ană bă, ih pơthâo rơkơi, ih pơthâo plơi pla ih. Plơi anŭn mang tên, plơi mă Gia Lang mă. Mlâo hyu arăng plơi pla kŏn. Ih klĕ hơdrơi, hơdrơi mơ̆. Plơi abih, plơi dih ñu mă koh mơ̆ pơta anai. Tơjuă. Ha sa krŏng đôč, ngă hlŭn. Mă lĕ klĕ ƀu păn klĕ ôh. Kâo rai Plơi Ku anai, kâo hrăm mơ̆ng Plơi Ku năm 70. Kâo hrăm mơ̆ng năm 65, kâo hrăm pơ Čreo dih, Phú Vọng dih. Truh pơ năm 69, mơ̆ng 70 kâo glaĭ hrăm Plơi Ku dơ̆ng, kâo đuaĭ hyu yua kâo mơ̆ng tơlơi đaŏ nao lir gŏp pơ anai dih. Tơdăm pă mơ̆ dŏ ană dra anŭn. Mơguah tơma ñu anŭn pioh lĕ hrĕ mơ̆ mĕ pioh ƀơi akŏ ñu. Gah hơbâo ñu hơbâo gah plơi Sar brih anŭn mơ̆ ră. Pơta mơ̆n hơbĭ, tơkrăn. Pioh hrĕ mơ̆ mĕ. Tơdah tưh mơguah hrĕ mơ̆ dah nơ̆ng lĕ kơ ană ñu klaih brĕ rơkơi anai, ƀu hmâo hnal ôh. Sĕp sŏp, lŏm ta tơlơi soh pơkŏn dơ̆ng. Yêsu trŭn rai kiăng pơklaih. Haleluya, bơni kơ Ơi Adai. Ră anai ƀing đaŏ ƀu hmâo dơ̆ng tah hrup anŭn. Ƀu hmâo klĕ wĕ tah. Ƀing Yuan nao pla bơi blang. Ñu ngă kơphê ñu ngă bruă anai. Plơi pă hmâo ƀing đaŏ ñu in čăk čŏng wăng ñu đaih đôč. Ƀu djă ba nao glaĭ pơ sang ôh. Ñu ih, ôi. Ih thâo mơ̆n, kâo ngă hma pơ anai, kâo pla pơtih hmâo ƀing đaŏ hiuk čăk. Čŏng wăng kâo đaih đôč. Bơi blang kâo ƀu hmâo hlơi ƀu buč hmâo klĕ ôh. Ñu nao pla gah Đăk Đoa dih. Plơi ƀu đaŏ, nao bơi blang ƀu dŏ, ƀu dŏ. Plơi Čum Bôm, anih dih. Kâo čut nao hrăm pơ anŭn đĭ sư wang đôč. Mơ̆ng plơi Roh nao hrăm pơ plơi Čum Bôm. Boh hung ƀu să, boh mit ƀu thâo să ôh tah. Boh mit Yuan, boh hung Yuan ƀu să ôh. Mơ̆ng plơi Čum Bôm đaŏ kơ Ơi Adai. Boh mit ñu gruh, ƀu hmâo pơpĕ, boh hung ñu gruh, ƀu hmâo pô mă ôh. Yuan ih, ngai ƀing Jrai đaŏ hiam ƀing ta. Haleluya. Yêsu trŭn rai pơklaih ƀing ta mơ̆ng klĕ. Kâo nao jơnum dua mĭ mơsen nao jơnum ƀơ̆ng gŏm ten, pơ plơi Blang Abreng ba. Hlâo dih. Ƀơ̆ng gŏm ten hă phrâo anai, mơ̆ iâu laĭ ană, jơnum hrơi klâo. Lu čăk. Giŏng kâo pơtô blang ñu laĭ. Ñu kâo gơ̆ng glan. Ñu hlâo dih ñu ơi điêp pơtô brơi kơ tơlơi anai anai. Ră anai ơi mơsen pơtô kơ tơlơi klĕ dŏp anai kâo jing số một klĕ. Ñu kơ mơ̆ bơnai tơdăm wai. Sầu riêng anŭn kâo soh klĕ. Ñu lĕ pô phaih pô ñu lĕ. Kâo klĕ tăk ƀơ̆ng ñu măt pai sĕp sŏp jơm ta. Kâo bơni kơ Ơi Adai, mơ̆ng kâo wơ̆t lĕ đaŏ Ơi Adai, kâo ƀu klĕ dơ̆ng tah. Haleluya. Yêsu trŭn rai pơklaih ƀing ta. Ñu Ơi Adai. Mrô pă, phŭn Yêsu trŭn rai, kiăng bơnga ba bơngăt ƀing djai laih. Amăng tơlơi đaŏ nao plơi hiam. Ta ăk ƀĭ. Amĭ ta, ama ta, ayŏng ta, adơi ta, anih wa ta ñu djai laih. Ñu nao pơ Ơi Adai laih, plơi hiam laih. Glaĭ adih anai ƀing ta hlơi pô djai, ta hmâo tơlơi čang rơmang, ƀing ta nao plơi hiam, yua kơ Yêsu trŭn rai pơ lŏn tơnah anai pơklaih ƀing ta. Ta hmâo tơlơi čang rơmang. Ƀing ƀu đaŏ, djai pơ ñu nao. Tui ñu dŏ pơsat. Kâo hrâo nao plơi pla klah. Hrâo anai. Ƀing ñu ră. Dơr kiăng ƀuh atâo, nao tah hrơi nao su duă kơ kyâo ñu, nao pui, nao phui atâo. Dua klâo čô mơ̆, mơ̆ kiăng weh glaĭ sang ngơr năm tah hrơi năm ƀuh mơta pơdah brơi nao. Bral ngal. Huĭ. Thâo mơ̆n. Ƀing ƀu đaŏ sơrơč djai hrup anŭn. Ƀing đaŏ ta djai hĕ. Phrâo anai hmâo ƀuh plơi klah. Sa čô ơi tha anai. Ñu pai số 1, ñu đaŏ blung hlâo, đaŏ mrô sa ƀing Công giáo, ñu đaŏ hlâo kơ Công giáo mơ̆. Ñu pral ta đaŏ Công giáo. Truh dơ̆ng ñu wơ̆t glaĭ đaŏ kơ ta. Đaŏ kơ ta lĕ ha čăl. Truh dơ̆ng ñu lui wir dơ̆ng, ñu pai tăng tơl tơl mơ̆ giăm djai weh. Samơ̆ bơni Ơi Adai ñu wơ̆t glaĭ, iâu laĭ brơi kơ ñu laih. Wơ̆t glaĭ Ơi Adai. Laih anŭn hrơi anŭn mơi ñu ană ñu čuh bui kơ ñu. Kâo tơña, ơi, hrơi anai ih tŭ ƀăn kơ dih tŭ ñu pai dơ̆ng ƀĭ. Ñu ƀĭ, ñu ƀăt ƀĭ. Jak mơ̆ mă ngăn ñu. Bơni Ơi Adai, mơ̆ng hrơi ñu wơ̆t glaĭ đaŏ. Klăp truh ñu djai anai. Nao jơnum số 1 mơtam. Tha si yang pô thư ký ñu, ơi Huỳnh, ơi Huỳnh. Ka truh ôh ñu truh laih. Hrơi klâo ñu nao hlâo laih, hrơi tơjuh ñu nao hlâo laih, klăm hrơi tơjuh nao hlâo laih. Tơl ñu djai ba. Ñu pai số 1 kơtang mă. Samơ̆ Ơi Adai pơplih ñu. Ră anai Yêsu trŭn rai pơplih ƀing ta. Hlơi mŭt mơ̆ng Krist hrih phrâo ƀing sa rơgao abih bang phrâo laih. Ñu djai, bơngăt ñu nao plei hiam, Yêsu djai, kiăng pơklaih bơngăt kơ ƀing djai laih. Mrô rơma dơ̆ng, phŭn Yêsu trŭn rai kiăng ba ƀing đaŏ ka djai ôh. Hrup ƀing ta anai. Tơl Yêsu trŭn rai ƀơi khul hiăng, djŭp ki pă kiăng lŏn tơnah. Sa, kiăng, kiăng ngŏ anai. Ta dŏ anai, ta lĕ ngŏ ta. Ƀing čar Mi dŏ kơ yŭ dih, ñu lĕ ngŏ ñu mơ̆n. Khoa học ñu lĕ ngŏ gah pă, tha hmâo gah ngŏ. Kơ anai ngŏ, ƀing dŏ gah dih anai, ƀing gah Phần Lan dih, Hà Lan ñu gih ngŏ ñu mơ̆n. Ƀing dŏ gah čar git gah dih anŭn, ñu lĕ gah ngŏ ñu mơ̆n. Ta yap gah ta gah ngŏ, gah yŭ, gah grông, gah hrăp. Ling jang djŭp ki pă kiăng lŏn tơnah. Abih bang ƀing đaŏ laih amăng Krist anŭn djai hơdip glaĭ hlâo nao pơ Ơi Adai dih. Hlơi pô bum mơta, ƀu bum mơta, hlơi ruă, hlơi ruang, ƀu ruang, hlơi pô sat, ƀu mă sat tah. Đĭ plei hiam. Anŭn phŭn Yêsu trŭn rai. Mrô dua dơ̆ng, ƀing ta ka djai ôh. Đaŏ laih kơ Ơi Adai. Lip, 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 ƀing ta plih kơ phrâo nao plei hiam. Anŭn yơh bruă phŭn Yêsu trŭn rai. Mơyun hiam yơh kơ hlơi pô đaŏ. Yêsu trŭn rai kiăng brơi ƀing ta nao plei hiam. Mơyun hiam biă mă yơh. Tal dua ta hrăm. Hlơi dưi hmâo tơlơi pơklaih. Rôm črăn 10, lăn 8 hăng lăn truh lăn 13. Hlơi hmâo tơlơi pơklaih. Yêsu trŭn rai hmâo tơlơi pơklaih, kiăng pơklaih ƀing ta, samơ̆ ta hmâo tơlơi pơklaih hă ka? Ƀing hlơi? Rôm črăn 10. Mơ̆ng lăn 8 ñu čih tui anai. Samơ̆ anai yơh jing tơlơi kâo laĭ. Boh hiăp Ơi Adai dŏ jĕ ih. Dŏ amăng bah ih. Laih anŭn dŏ amăng pran jua ih. Anŭn jing boh hiăp tơlơi đaŏ gơmơi hyu pơtô. Pôl hyu pơtô boh hiăp Ơi Adai. Boh hiăp anŭn dŏ jĕ ta. Boh hiăp anŭn dŏ amăng bah ta. Boh hiăp anŭn dŏ amăng pran jua ƀing ta đôč. Ñu ƀu dŏ pơkŏn ôh tơlơi pơhiam anai. Ih klaih, ih ƀu klaih yua pô ta. Hê, kâo brơi pơgang ih anai. Klaih mơ̆ng ruă kâo anai. Pơgang sĭt biă mă ih mơñum hai ƀu mơñum yua pô ta. Grai ta ruă duăm nao sang gang. Arăng brơi pơgang. Ñu ruă ñu anŭn mơñum suaih anai. Samơ̆ mơñum gang phĭ ăl ñu pioh nal akŏ ñu. Sa rơkŏm ƀu klaih ôh, hiư̆m pă anai. Bác sĩ ngă anŭn sĕp sŏp jăm ta gang tang djru ñu ƀu klaih ôh ƀă. Tơl ta pŏk amăng nal akŏ ñu bôr bar pơgang. Ƀu mơñum ôh. Ƀing ta kơ kaĭ mơ̆n, Yêsu, Yang Bơngăt Hiam, boh hiăp Ơi Adai, dŏ ƀơi amăng bah ta, dŏ amăng pran jua ƀing, dŏ jĕ ta. Ta ƀu klaih ôh, yua pô ta. Ih ñu laĭ dơ̆ng. Lăn 9 ñu laĭ anai. Tui anŭn tơdah ih phai hăng amăng bah ih Yêsu Khua Yang, laih anŭn đaŏ amăng pran jua ih, Ơi Adai hmâo hơdip glaĭ Yêsu mơ̆ng djai, ih dưi klaih yơh. Hă? Kâo đŏk glaĭ sa wơ̆t anai. Tui anŭn tơdah ih phai hăng amăng bah ta. Ih klaih nao plei hiam mơ̆ rơpui yua amăng bah ta. Sa čô ñu pai kơ sa čô. Samơ̆ brơi, mơ̆n lĕ. Ñu đaŏ Ơi Adai, amĭ ama ñu khă ñu. Tăng tĕt, ƀu brơi ñu đaŏ. Amĭ ama pơgŏ ñu pai. Ñu hil kơ amĭ ama ñu laĭ hiư̆m pă. Ih pơgŏ kơ ñu pai, kơ ñu pai, mă kơ ñu pai, kơ lŏn ñu pai, ƀu čeh ƀai. Ñu tăng ñu hil. Boh hiăp ta anai. Či phat đĭ ta pô. Boh hiăp ta anai, či bơni kơ ta. Bah amăng bah ta anai mơ̆n, ta nao plei hiam amăng bah mơ̆n ta nao war apui. Amăng bah ta mơ̆n hmâo tơlơi bơni, bah ta mơ̆n hmâo tơlơi tơm bah. Arăng hŏ, amăng bah Ơi Adai brơi ƀing ta hrih či mơ̆ rơngai mơ̆ pô ta ôh. Tơdah amăng bah laĭ, Yêsu Khua Yang, ñu djai laih, Ơi Adai pơhơdip ñu mơ̆ng djai. Ñu dŏ hơdip ih nao plei hiam. Djai ră anai nao plei hiam hă ƀă? Yua anŭn yom ƀing amăng bah ta anai. Ih nao plei hiam, hai ƀing nao hlăm bah ih. Hmâo ƀing ayŏng adơi ta, hmâo mơnuih ruă duăm. Kâo laĭ ƀing ta hŏ. Kâo pơtă brơi ƀing hrăm ƀing đuaĭ hyu. Hlơi pă hmâo sang anŏ, pă hmâo tơlơi ruă kơtang. Ƀing ta mơ̆ng plei pô ta khŏm nao čuă. Hlak ñu ruă kơtang. Ơ met, ơ wa. Ih giăm djai yơh, đaŏ Ơi Adai bĕ. Ră anai mơ̆ iâu laĭ brơi ih. Tơdah ñu tŭ ư. Ih iâu laĭ brơi ñu, djai ta pran nao plei hiam. Ƀu guăn nao jơnum hlâo. Ta khăp ană plei pla ta, hlơi pô djai, đaŏ tŭ, đaŏ tŭ, kông yao tŭ, tŭ, tŭ. Tơdah đaŏ pơkŏn anŭn ta thâo laĭ ôh, kông yao. Tơdah ñu tŭ ư, ta nao bơni blang brơi. Tŭ ư đaŏ Yêsu, ta iâu laĭ brơi ñu nao plei hiam. Ñu nao plei hiam, hăng plei hiam Ơi Adai hăng Yêsu. Hăng ñu pô. Samơ̆ ƀing ta nao, biă mă ñu ƀing ka đaŏ ôh, pap kơ ñu. Kiăng kơ ñu phai. Tơdah ñu laĭ, ơ, ơ, kâo ƀu đaŏ ôh, ñu djai anăm, ñu ruah tŭ nao war apui ƀing ta ƀu soh tah. Samơ̆ tơdah ta thâo phung ngŏ kơnung djuai ta amĭ ama, adơi amai, adơi ayŏng ta, ñu ka đaŏ ôh. Ƀơi mông ñu tơ̆ pran, giăm tơ̆ pran, ih ƀu nao ôh, ih ƀu laĭ ôh. Nao tŭt hiư̆m pă. Ñu nao war apui ƀu thâo ta tơlư̆ ñu. Yakơ, adơi Malaki, ñu ruă kơtang anih sang gang giăm djai wơ̆t. Mơi nao čuă kơ trực tiếp kơ bưp ñu. Kâo tơña ñu, ih dŏ đaŏ Ơi Adai mơ̆n ƀôdah lui? Đaŏ Ơi Adai. Ñu hmâo dưi wơ̆n. Ñu hmâo tơlơi hơdip ƀu thâo krăn hiam sat dơ̆ng tah. Ñu hmâo ană mơ̆n dŏ pơ gah yŭ dih. Giăm ñu tơ̆ pran, giăm ñu djai, mơi nao, blang brơi kơ ñu. Ih thâo mơ̆n. Bơnai ñu lĕ hmâo čim kơtrâo mŭt nao pơ sang gang, dŏ ƀơi akŏ ñu, hlâo ñu djai. Ñu ană ơi đô, ană ding ană Ơi Adai. Ñu ruă kơtang, laih anŭn ñu tŭ ư, laĭ, iâu laĭ brơi ñu. Hlơi nao ƀuh pơta, pơta nao ƀuh wai gah ta, ia hrŭng anŭn mơ̆n. Ƀing ta dơr, yom biă mơ̆ng bah tơ anŭn. Ih laĭ, ơ kâo đaŏ, ih nao plei hiam. Kâo ƀu đaŏ ôh, ih nao war apui mơtam. Tơdah ih phai mơ̆ng bah ih, Yêsu Khua Yang hmâo djai laih klâo hrơi mlam hơdip anai. Pô anŭn hmâo tơlơi pơklaih laih. Dua anai ñu laĭ dơ̆ng. Yua kơ pran jua ih đaŏ, laih anŭn tơlơi hmâo Ơi Adai pap, yap pap, ñu kơ đŏk lĕ. Yua kơ hăng pran jua ta đaŏ, laih anŭn ta dưi hmâo Ơi Adai yap ta jing tơpă hiam, laih anŭn hăng amăng bah ƀing ta phai, laih, anŭn ta hmâo tơlơi pơklaih laih. Mơ̆ dah hă? Kâo ƀu lŏk tơlơi tah. Dua dơ̆ng, tơlơi tŭ yua ƀing đaŏ kơ Yêsu laih ngă tui tơlơi Yêsu pơtô. Bơni kơ Ơi Adai. Ƀing Israel ngă tui Yêsu pơtô. Ƀing đaŏ rơ̆t anai 4 tỷ. Yuan lĕ ta lĕ pă klai. Klăk lĕ triệu, klai lĕ tỷ. Hmâo pă klai, abih bang juh klai. Tơ 7 tỷ mơ̆ lŏn tơnah anai. Arăng kơsem ĕp hmâo 4 tỷ laih. Thâo krăn Yêsu. Bơni Ơi Adai. Amăng anŭn hmâo ƀing ta, hmâo ƀing plei Breng ƀing ta, Ia Dir ƀing ta, Ia Grai ƀing ta. Anŭn. Klâo dơ̆ng, ƀing ta hiư̆m pă klaih laih ka? Hlơi ka klaih ôh, yua ngăn. Yua hơget ih ka klaih? Sem ta bĕ. Hiư̆m ta thâo, ta hmâo klaih laih? Rĭm čô ƀing ta thâo glaĭ ta pô, klaih laih hăng ƀu klaih. Hmâo tŭ ta huă asơi. Ih huă asơi, đŏp, đŏp, đŏp huă asơi. Ih krơi, ih thâo krăn wơ̆t. Ih ƀơ̆ng boh kyâo pơsăm, ƀôdah mih, boh kruĕ, ƀôdah boh mit, ih mĭn, ih thâo krăn ñu mih, pơsăm, thâo krăn wơ̆t. Ih mơñum ia, ih hrăp, ih thâo krăn wơ̆t. Bơ tơlơi pơklaih, ih thâo laih ka? Tơdah tơña anai lu mơnuih ƀu păn lĕ glaĭ ôh. Malaki tơña linh mục Công giáo. Pơ čar Mi hă pơpă ñu tơña ñu lĕ. Ñu lĕ ông có, nếu ông qua đời ông có vào thiên đàng hay không? Tơña pơ linh mục. Tôi không biết. Ding kơna khua pơtô gah Công giáo ƀu thâo krăn ôh. Kâo huĭ jăk ƀing ta hrup hăng ča linh mục anai. Ñu ƀu thâo klă ôh. Ƀing ta khŏm sem ĕp glaĭ. Hră Pơrơđah črăn 3 lăn 20 ñu laĭ, Yêsu laĭ: Dŏ kơčăng bĕ, Kâo dŏ ƀơi hơmăng laih anŭn kŏk, hlơi pô hmư̆ asăp Kâo laih anŭn khŏk pŏk boh hơmăng, Kâo či mŭt amăng sang ñu, laih anŭn ƀơ̆ng huă hrŏm ñu, laih anŭn ñu ƀơ̆ng huă hrŏm Kâo. Yêsu laĭ: Kâo dŏ ƀơi bah amăng khŏk. Hlơi hmư̆ asăp Kâo laih pŏk bah amăng, gơmơi či mŭt nao sang ñu, ƀơ̆ng huă hrŏm ñu, ñu ƀơ̆ng huă hrŏm gơmơi. Yêsu pŏh laih pran jua rĭm čô ƀing ta. Ta pŏk bah amăng ka? Pơ plơi Sar Djai. Pô pơtô blang kơ ƀơi hrơi arăng či nao dơr atâo đôč. Samơ̆ ƀu thâo ôh, pô anai ñu ƀu đaŏ ôh. Samơ̆ boh hiăp anŭn đom pran jua ñu. Glaĭ pơ sang mlam ƀu pĭt ôh. Kâo hmư̆ tơdơi ñu ră glaĭ. Ñu nao pơ sang jơnum ƀing đaŏ, iâu laĭ ƀing tŭ mơ̆ng đaŏ. Anai yơh Yêsu pŏh amăng pran jua ƀing ta. Kâo năm 69, kâo dŏ čơđai đôč nao sang hră. Laih anŭn hmâo sa čô ngă than dŏ hrŏm hơbĭt ƀing gơmơi pơ anŭn. Ñu mă rup tai boh, ñu mă rup Nôê, hmâo lu rup pơkŏn dơ̆ng ñu pơtô blang kâo hmư̆. Laih anŭn, Ơi Adai pơtrŭt pran jua kâo, kâo nao jơnum. Kâo nao jơnum ha thŭn, kâo ka tŭ mơ̆ tơlơi laĭ ôh. Kâo djă hră adoh anai, kâo djă hră pơhiăp anai. Arăng nao, kâo nao. Ka mŭt amăng pul adoh mơ̆n. Samơ̆ tơdơi ama Tum. Jing ơi Hnger anai, mục sư mơ̆n ñu. Đĭ xe mơ̆ng Krông Pa, mơ̆ng Ayun Pa nao Krông Pa glaĭ plơi pô ñu. Kăč mang pơnah pơdjai ñu. Kâo rơngot. Kâo ƀu nao jơnum tah. Dôm blan. Rơngot. Dŏ mơmuai biă. Anh hrăm, dŏ dih, wơr bĭt lĕ mơ̆n. Giŏng anŭn hiư̆m pă, hmâo sa čô pô nao čuă kâo dơ̆ng. Ih mơ̆ jơnum mơ̆, yua kơ jơnum kâo rơngot kơ khua pơtô djai. Nao nao kâo dơ̆ng, jak nao jơnum dơ̆ng. Anŭn kâo hrăm giáo lý. Laih anŭn iâu laĭ brơi kâo ơi khua pơtô, ơi Nger. Iâu laĭ brơi kâo mă tơlơi đaŏ. Kâo khŏm mĭn, Ơi Adai iâu kâo blung hlâo ơi pŏh pah amăng, hmư̆ tơlơi pơtô blang. Ƀing ta hiư̆m pă? Hmâo lu mơnuih Ơi Adai rô pran jua ƀing ta. Pơtrŭt ƀing ta. Mơ̆ đaŏ, mơ̆ jơnum, mơ̆ iâu laĭ, mơ̆ hrăm, mơ̆ nao jơnum. Ih thâo krăn, ih klaih laih. Ƀing gah Hmông dih. Ƀu hmâo hlơi pơtô ñu. Kơnơ̆ng đaŏ amăng đài điện, amăng bruă đôč, đài nguồn sống đôč, ñu hmư̆ pơtô Hmông. Hmư̆. Ih tơ iâu laĭ, đem laĭ anai, iâu laĭ ñu pĭt, iâu laĭ ƀơ̆n, ih hla tui. Ñu đaŏ laih. Ñu nao sem sang jơnum đơ mơ̆ Hà Nội ƀu ƀuh ôh. Ƀing ană pơtô ƀing sang Công giáo, hmư̆ Công giáo jơnum, hmư̆ pơtô ƀu ôh ñu laĭ. Anai phara, amăng đài phara. Tơl ñu ƀuh sang Adai Hà Nội. Anai thâo mơ̆n, hơtuh rơbâo đaŏ Ơi Adai. Yuan gah Hà Nội kah hmâo mơ̆n, dŭm pluh rơbâo đôč, samơ̆ ñu hmâo hơtuh rơbâo. Rai dŏ định cư Tây Nguyên ta lu jăk. Thâo mơ̆n, Ơi Adai khăp kơ ñu. Kơnơ̆ng hmư̆ đôč. Đaŏ. Klaih laih. Yua anŭn yơh, ƀu djơ̆ mĭn ñu đaŏ, samơ̆ mĭn ta hmư̆ đaŏ. Amăng pran jua. Ƀuh mưn, thâo krăn. Yêsu Ơi Adai sĭt. Ƀing đaŏ hmâo klaih sĭt. Ră anai, hlơi ngă khua pran jua ƀing ta? Tơdah ih mĭn Yêsu ngă khua, ih klaih laih. Mơ̆ng ih, hlơi ih tŭ mă tơlơi đaŏ. Ră anai ih mĭn Yêsu ngă khua. Anăm mơñum pai ôh, anăm djŭp hŏt ôh, anăm klei dŏp ôh, anăm hlĕn ƀlŏr ôh, anăm mă bruă hrơi jŭ ôh. Ñu pơhiăp ih, ñu trŭt ih, nao jơnum bĕ, nao iâu laĭ bĕ, nao đuaĭ. Tơlơi Yêsu ngă khua, ih mưn anŭn ih nao plei hiam yơh. Samơ̆ hlơi pô ñu nao laih kơ Ơi Adai, Yêsu tŭ pơtĕm laih, rĭm hrơi yang sat ngă khua tơlơi hơdip ñu, git gai nao pơ anai, nao pơ adih, nao pơ adih, nao pơ adih, nao pơ adih. Ƀu djơ̆ tơdang tơlơi Ơi Adai kiăng ih răng mơ̆n bĕ. Wơ̆t kơ ih ƀu hmâo tơlơi pơklaih ôh. Mĭn glaĭ pô ta hiư̆m pă. Laih ih rai jơnum anai, hmư̆ tơlơi pơtô blang, blip, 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 ñu ngă pran jua ƀing ta. Ih thâo krăn, ih anŭn prŏng tui mơ̆ng tơlơi đaŏ laih. Ta rai jơnum hmư̆ tơlơi pơtô, lel, mơ̆ hao pĭt, răng mơ̆ bĕ, yang sat tui hloh ih laih. Pi pha sa čô mơnuih ruă bệnh thuộc linh. Yang sat mơ̆ng pran jua ih. Ih ƀu dưi hmư̆ pơhiăp Ơi Adai ôh. Ta anăm pơtô ƀuah lĕ hil. Djơ̆ pran jua ta, ta hil mơ̆. Ih răng lĕ, anŭn Yêsu ngă khua ôh. Lơ̆m ta pơtô ƀuah, ƀuah djơ̆ pran jua ñu, haleluya. Ơi Adai yua ding kơna, yua tha siang pơtô djơ̆ kơ kâo yơh. Hmâo lu mơnuih anŭn. Ô, bơni ih ding kơna, ih pơtô djơ̆ kơ kâo sôsel đôč. Yuan iâu trưởng thành thuộc linh anai. Ƀing prŏng tơlơi đaŏ anai. Anai ih pơtô anai djơ̆ kơ kâo sôsel đôč. Ƀing luă gŭ, ƀing anŭn hmâo klaih nao plei hiam Ơi Adai. Ƀing pơgao ƀu nao plei hiam Ơi Adai ôh. Nao, anŭn pơtô anai črâo ta ƀu, črâo ta soh kơ, soh kơ adih. Arăng ƀă ƀing anŭn kơ Yêsu ngă khua hơdip ñu. Ta hmư̆ laih. Yêsu mŭt ngă khua pran jua ƀing ta, ih klaih laih. Tơdah pô ih djai hrơi glai adih anai ih nao plei hiam. Tơdah ih ka djai ôh, glai adih ih nao plei hiam, plih Ơi Adai plih rĭm phrâo laih. Pô khua wai lăng sang mơnă. Ñu mă ƀing đaŏ arăng jao ñu, ñu taih. Amăng hră Bruă Mơnuă črăn 16. Anai jing sa čô mơnuih đaŏ ñu klaih laih. Arăng mă krư̆, arăng taih amăng. Pô anai. Pôl, amăng krư̆ Pôl Philip, ñu laĭ tui anai. Ơ ơi, hơget kâo khŏm ngă kiăng kơ dưi klaih? Pôl laĭ glaĭ: Đaŏ bĕ kơ Yêsu, ih hăng sang anŏ ih či klaih. Ñu čăp, ñu krư̆, ñu phak, Ơi Adai brơi pơpư̆ juh lŏn tơnah, bah amăng pŏk abih, jal kloh abih. Ñu mĭn dah ñu wai sang ană klaih wai ñu tơ̆ng mă đao kiăng trơi tơkuai pơdjai ñu. Pôl laĭ, sa laĭ: Anăm pơdjai ôh, gơmơi dŏ anai đôč. Ñu laĭ hiư̆m kâo ngă kiăng dưi klaih. Pôl laĭ: Ih đaŏ bĕ, ih hăng sang anŏ či klaih. Tơdah ƀing ta đaŏ, sang anŏ ta klaih. Blung hlâo sang anŏ gơmơi, kâo pô đaŏ hlâo. Tŏ tui ƀing ayŏng, ƀing adơi kâo. Amĭ ama, ama kâo lĕ số một ñu pai, tăng tết. Ƀu hmâo hlơi hloh ôh, ama kâo ñu pai tăng tết. Abih đông than ñu, ñu ƀu ngă khua ôh ñu. Đaŏ sui, đaŏ mơ̆ng Prăng mơ̆. Ñu anai ih jrao mơ̆n hlâo dih. Tơdơi ñu than. Ih thâo mơ̆n. Ñu đaŏ hrơi anai gih klaih pai mơ̆n. Đang plư pai ñu lĕ kâo djai laih. Rĭm čô ta gŭ dơ̆ng pioh mơ̆ng iâu laĭ. Ta sem tơlơi hiư̆m pă. Ta klaih ƀĭ. Yêsu trŭn rai kơnh ta nao plei hiam ƀĭ. Rĭm čô ƀing ta năp anai ta iâu laĭ. Ơ Khua Yang, Ơi Adai Ama, anai mơhiam, ƀơi mông anai, bơni kơ Ih, tơlơi khăp, pap brơi. Kâo rơkâo Ih pha brơi tơlơi mơyang Ih kơ kâo, kơ rĭm čô gơmơi. Kiăng rĭm čô gơmơi sem ĕp glaĭ tơlơi gơmơi đaŏ, ơ Khua Yang. Bruă phŭn Ih trŭn rai kiăng pơklaih gơmơi, gơmơi klaih laih hơkă. Ơ Khua Yang, hmâo lu mơnuih đaŏ, ơ Khua Yang, ơ Khua Yang, samơ̆ ƀu klaih ôh. Kơnơ̆ng hlơi pô ngă tui. Ơ Khua Yang, mă kơ ƀu anăm ôh. Samơ̆ tơdah hiam hiam Ih dŏ hơbĭt, ƀing gơmơi či ngă tui mơ̆n. Rơkâo Ih pô iâu rơ̆ pơdưh pran jua, iâu rơ̆ pơdưh tơlơi mĭn, iâu rơ̆ pơdưh bơngăt rĭm čô gơmơi. Kiăng gơmơi thâo krăn Ih trŭn rai kiăng pơklaih gơmơi. Yua kơ gơmơi ka klaih. Yua kơ hlơi yua pô gơmơi. Tơdah gơmơi đaŏ sĭt kơ Ih. Ơ Yêsu hơi, kâo tơlơi mơyang Ih djru kâo. Kâo tơlơi kơtang Ih djru kâo, kiăng kâo dưi klaih abih bang mơnuih sat đeh kâo dưi. Kơnang hiam hiam Ih mă bruă dŏ hơbĭt tơkai. Hăng brơi sa tơlơi phrâo prŏng amăng pran jua kâo. Haleluya. Ih hmâo tơlơi phrâo pran jua kâo laih. Mơ̆ng kâo dŏ hlak ai, Ih ruah Ih iâu kâo, Ih jao bruă kâo. Biă laih pap Ih. Kâo ƀu năng lăp ôh, kâo mơnuih soh hloh ƀing soh kah hăng Pôl mơ̆n. Kâo sat hloh kơ ƀing sat. Lăp ñu kâo nao war apui yơh. Lăp ñu mơ̆ng tơlơi djai yơh. Samơ̆ ơ Khua Yang, yua tơlơi pap Ih. Amăng yua laih sa čô pô kơ̆ng glan. Tơdah ƀu hmâo ñu ôh Khua Yang, kâo ƀu thâo tơlơi đaŏ. Tơdah ƀu hmâo ñu ôh nao khăp kơ kâo, pap kâo, kâo ƀu hmâo tơklaih ôh. Ơ Khua Yang, Ih yua ding kơna Ih, ơi Pôl. Ñu khăp kơ kâo, ñu nao pơtô, ñu pơblang, ñu phaih ră ruai. Ih hmâo mă bruă pran jua kâo. Ih pŏh mơ̆ng pran jua kâo. Ih iâu kâo. Kâo nao jơnum, kâo mă ngă. Bơni Ih Khua Yang klaih abih bang sang anŏ. Ih laĭ tơdah Ih đaŏ laih sang anŏ Ih klaih. Ơ Ama, kâo bơni kơ Ih. Blung hlâo Ih klaih kâo, ƀing ayŏng adơi kâo, amĭ ama kâo đaŏ Ih. Abih bang mơ̆ng tơdeh đaŏ Ih. Haleluya, bơni Ih Khua Yang, tơlơi khăp pap Ih. Mơyŭn biă mă pap, mơyŭn biă mă tơlơi khăp Ih, ơ Khua Yang. Bơni Ih mơ̆n kơ ha yă Misen kơ mơ̆n. Ih hmâo klaih ƀing gơñu đaŏ hlâo, laih amĭ ama đaŏ adơi, abih bang tơdeh ñu đaŏ. Abih ayŏng adơi đaŏ, hmâo mơ̆n đaŏ tŭ, đaŏ tang. Samơ̆ ơ Khua Yang, yua tơlơi pơhiam Ih ba truh laih. Ơ Yêsu hơi, ră anai mơ̆ng plơi pla Ih mơ̆ng Ia Dir. Plơi Brel, plơi Jŭt sa, Jŭt dua, plơi Klah sa dua, plơi Bring sa dua klâo, plơi Blang sa dua klâo, plơi Tŏng, Bring ba, Blang ba. Ơ Khua Yang, Ih hmâo pơklaih laih, Ih hmâo rơ̆k duh laih, Ih hmâo iâu laih, Ih dŏ ƀơi wah amăng Ih lĕ, Ih khŏp kơmăng hlơi hmư̆ asăp Ih lĕ pŏk pran jua tŭ jum. Anai abih bang ƀing đaŏ Ih tŭ jum Ih laih, ngă Khua gơmơi mơak đơi, bơni Ih Khua Yang. Ih djru gum mơ̆n ƀing ayŏng adơi gơmơi plơi pla gơmơi ka đaŏ ôh. Đa du, đa lu wir, đa dŏ ƀơ̆ng mơñum măt pai, đa hơdip tui asar kiăng ka brơi Ih ngă Khua ôh. Tui yang sat ngă Khua đôč. Ơ Ama hơi, gơmơi kiăng abih bang ƀu hmâo sa čô dŏ glaĭ pơ tơnah ôh. Kiăng kơ rĭm čô hmư̆ laih pơhiăp Ih, đaŏ laih mă tŭ tơlơi pơklaih. Rơkâo tơlơi dưi mơyang Ama Ană Mơhiam. Rơkâo Ih brơi sa tơlơi pơrô prŏng amăng rĭm čô gơmơi. Mơ̆ng mơ̆ pơhiăp anai. Kiăng čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi anai gơmơi ƀuăn tŏng ten amăng tơlơi đaŏ, tơlơi jơnum, tơlơi kơkuh pơpŭ, tơlơi mă bruă, tơlơi ră ruai, tơlơi phaih anăn Ih. Yua lĕ hlơi pô phaih Yêsu Khua Yang đaŏ amăng pran jua ñu klaih laih. Rơkâo Ih mă bruă rĭm čô gơmơi kiăng gơmơi nao phaih anăn Ih. Ñu mĭn ñu thâo tơlơi đaŏ jing sĭt ñu nao ră ruai kơ arăng pơkŏn. Ƀôdah ñu pơdah brơi kơnuih tơlơi hơdip ñu jing plih kơ phrâo laih. Ơ Khua Yang, Ih tuh hiam rĭm čô gơmơi bĕ, pơjăp tang tơlơi đaŏ bĕ. Lăng kiăng gơmơi bĕ, gơmơi bơni Ih, jao abih hơdră Ih laĭ Khua Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơbiă, Shalom. Tơlơi pơjơnum adoh hăng hmư̆ tơlơi pơhiăp iâu laĭ laih abih tui anai. Tŏ tui hơdră tal dua jing hơdră ƀơ̆ng gŏp hiam klă. Tui anai yơh jing kơ sang Ơi Adai čar Việt Nam ƀing ta sa blan sa wơ̆t ngă tơlơi anai. Là mục đích ƀing ta ƀơ̆ng gŏp kiăng kơ hơdơr Khua Yang Yêsu djai yua tơlơi soh kơ rĭm čô ƀing ta. Mơ̆ng anai jing kâo kơjao ding kơna ñu ngă phép ƀơ̆ng tơlơi pơgop. Rơkâo kơ 10 čô ƀing tha sang đĭ djru bruă. Yêsu ñu ngă ƀơ̆ng gŏp ten ñu laĭ tui anai: Tơ mông Yêsu dŏ ƀơi kơƀang ƀơ̆ng huă hăng ƀing ding kơna ñu dŏ hrŏm hơbĭt hăng ñu mơ̆n. Yêsu laĭ hăng gơñu: Kâo kiăng biă mă ƀơ̆ng huă phiăn tơlơi găn anai hăng ƀing gih hlâo kơ Kâo či tŭ tơlơi ruă nuă. Yua kơ Kâo laĭ hăng ƀing gih, Kâo ƀu či ƀơ̆ng tơlơi phiăn anai dơ̆ng ôh, tơl akŏ bruă či pơgiŏng hĭ amăng dêh čar pơtao Ơi Adai adih. Laih anŭn gơñu mă kơčŏk, giŏng anŭn bơni hơơč ñu laĭ: Mă bĕ kơčŏk anai hăng pha brơi mơñum tơdruă gih. Yua kơ Kâo laĭ hăng ƀing gih, Kâo ƀu či mơñum dơ̆ng tah ia boh kơƀâo anai tơl dêh čar pơtao Ơi Adai či truh rai. Laih anŭn ñu mă klŏ ƀañ mi, giŏng anŭn bơni hơơč Ơi Adai, ñu pĕ pha brơi ƀing ding kơna ñu hăng laĭ: Anai jing drơi jăn Kâo hmâo pơsăn lui yua kơ ƀing gih. Ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr kơ Kâo. Ƀing ta pơtă iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Ama Ană Hiam, gơmơi bơni kơ Ih. Ih hmâo brơi laih Yêsu trŭn ƀơi tơnah anai kiăng pơklaih ƀing gơmơi mơ̆ng tơngan yang sat, mơ̆ng hlŭn tơlơi soh. Ih pơđah Ih pô brơi gơmơi thâo Ih jing Yêsu, jing Yang Mêsi. Haleluya, bơni Khua Yang. Gơmơi ƀu hmâo tơlơi rơgơi thâo, ƀu hmâo hrăm a tôm djŏp ôh. Samơ̆ Ih hmâo pơđah Ih pô amăng pran jua tơlơi mĭn ƀing gơmơi. Laih anŭn Ih trŭn rai kiăng ba ƀing gơmơi ataih mơ̆ng yang sat dŏ jĕ Ih, kiăng kơ gơmơi nao plei hiam. Tơdah gơmơi djai nao plei hiam, tơdah dŏ hơdip gơmơi či pơplih črăn phrâo. Bơni Ih lu biă mă. Hrơi anai gơmơi kiăng ngă pơdơr glaĭ ƀañ pŭng anai, ala kơ drơi jăn Ih, ia amăng čŏk anai pơala drah Ih. Kâo rơkâo kơkuh Ih. Ih hrih bĕ ƀañ pŭng anai jing hĭ drơi jăn Ih. Hrih bĕ ia amăng čŏk anai jing drah Ih. Tơl gơmơi ƀơ̆ng mơñum hăng tơlơi dưi mơyang Ih, pơtăng kơ tơlơi đaŏ gơmơi. Laih anŭn ƀing gơmơi dưi hăng tơlơi yang sat măt măn tơlơi plư lŏn tơnah anai. Rơkâo Ih pap brơi kơ kâo mơ̆n, rĭm čô gơmơi ƀu năng lăp ôh. Samơ̆ kơnang drah Yêsu pap brơi đôč. Laih gơmơi či dŏ ƀơ̆ng ƀañ pŭng mơñum čŏk anai, gơmơi bơni Ih Khua Yêsu Krist. Amen. Ta adoh mrô 52. Mrô 52. anŭn. Hmâo hlơi kah mă ôh yơr tơngan glông kiăng hmâo mơnuih ba nao. Kơ abih bang ta dơ̆ng. Yêsu laĭ: Anai jing drơi jăn Kâo hmâo săn lui yua kơ ƀing gih. Ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr kơ Kâo. Hăng tơlơi đaŏ gưt asăp hơdơr ñu kơ abih ta ƀơ̆ng. Kơ abih bang ta tơbiă. Ta adoh mrô 53. Ta abih 53 laih, tŏ tui 54. Lăng bĕ Khua Yang, kâo tŭ iâu bơrơkal mĭn kơ Yêsu, tŭ pơ̆ng pơtĭn ruă nua, Khua Yang kơnơ̆ng Hmâo hlơi khă mă ôh yơr ngăn hmâo mơnuih ba nao. Hăng tơlơi pơpŭ ƀing ta gŭ dơ̆ng. Giŏng kơ ñu ƀơ̆ng huă mlam, Yêsu mă kơčŏk ñu laĭ: Anai jing drah tơlơi gŏp phrâo Ơi Adai tuh brơi ƀing gih. Ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr kơ Kâo. Hăng tơlơi đaŏ gưt asăp hơdơr ñu rơkâo ƀing ta mơñum. Ta iâu laĭ hrŏm hăng ƀing ding kơna ñu. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih, brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ lŏn tơnah, kar hăng arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi kơ gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar gơmơi hmâo pap brơi kơ mơnuih ngă soh gơmơi. Anăm lui gơmơi lê̆ amăng pơplư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih čơdơ̆ng đưm đă ră hlâo, truh pơ adai adih nanao. Amen. Kâo abih bang ta tơbiă, ta pioh glaĭ čŏk ƀơi drơi ƀing ta. Hmâo tơlơi pơtă nao tuč, ñu laĭ tơdah ƀing gih ƀơ̆ng ƀañ tơpŭng anai, rai mơñum čŏk anai, brơi ƀing gih ră ruai tơlơi Khua Yang djai. Rơkâo tơlơi dưi mơyang Ama, Ană, Hiam bŏ blai amăng ƀing ta, tơlơi mơyang. Kiăng pơsĭt hĭ ta đaŏ, hmâo tơlơi pơklaih laih, amăng bah ƀing ta phaih Yêsu Khua Yang, kơ kơnung djuai plơi pla ƀing ta, kiăng rĭm čô dưi mă tơlơi pơklaih. Amen. Kâo jao lĕ pô lăng. Giŏng kơ ƀing ta ƀơ̆ng ƀañ tơpŭng mơñum kơčŏk. Hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp hmâo pơtă kơ rĭm čô ƀing ta. Hlơi ƀơ̆ng ƀañ tơpŭng mơñum kơčŏk, brơi ñu ră ruai anăn Khua Yang Yêsu tơl ñu rai dơ̆ng. Mông anai jing kơ ƀing ta kiăng hrŏm hơbĭt djru kơ ƀing ayŏng adơi ƀing ta laih nao hyu ră ruai tơlơi phrâo hiam. Nik nak ñu či čăm hloh ƀing ta anŭn jing anih gah yŭ huyện Ia Grai ƀing ta. Hmâo laih pĕ 30 čô hrŏm hơbĭt djru bruă hyu ră ruai. Ƀing ta kiăng kơ hrŏm hơbĭt laih anŭn pơgop hăng tơlơi iâu laĭ. Ƀing ta pơgop amăng ƀơ̆ng čơlah ba hiăp ƀing ta. Ƀing ta pơgop hrăm hăng gơnam ƀing ta. Čang kơ djru ră ruai tơlơi phrâo hiam, čang kơ lu mơnuih hmư̆, laih lu mơnuih thâo. Tơdah ƀu ră ruai, hiư̆m arăng či thâo. Tơdah ƀu thâo, hiư̆m thâo đaŏ. Tơdah ƀu đaŏ, hiư̆m thâo kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Găn mơ̆ng kơ rĭm čô ƀing ta jing ƀing đaŏ tŭ ƀaptem laih. Mông anai jing kơ ƀing ta hrŏm hơbĭt, čang kơ pơgop djru kơ ƀing hyu ră ruai. Ƀing ta čang kơ mă laih anŭn gơnam hrŏm hơbĭt djru. Mrô sa kâo pơthâo. Tha sang yang klâo boh plơi kơ plơi Breng ƀing ta. Plơi Breng klâo, ơi Latus, Ama Lương, Breng dua, Ama Duin, Ama Nik, Breng sa, Ama Lưng, Wa Tul, đĭ pơ anăp, đĭ ƀing ta mă gơnam. Ƀing ta hrŏm hơbĭt, ƀing ta lăk amăng hră Adoh mrô 210. Hlăk ƀing ta tơguan, ayŏng adơi ƀing ta mă gơnam. ta pơgop hơbĭt sa pran jua rơkâo kơ ơi Latis iâu laĭ jao gơnam Ơi Adai. Kâo ƀing ta sa. Ơi Adai Khua Yang Ama gơmơi Yêsu Krist. Ih jing Khua Yang kơ abih bang khua yang, pơtao abih bang pơtao. Tơl Ih luă gŭ Ih pô jing mơnuih ƀun rin hin tơnap kiăng kơ abih bang ană mơnuih gơmơi pơdrŏng amăng Ih. Samơ̆ gơmơi hơ̆k mơak, ơ Ama, Ih trŭn amăng lŏn tơnah kiăng pơklaih tơlơi soh kâo, tơlơi soh abih bang mơnuih, tơlơi soh abih bang ƀing ayŏng adơi gơmơi, mơguah anai gơmơi hơ̆k mơak. Ama Khua Yang gơmơi bơni hơơč Ih mông anai, kơ abih bang ƀing ană bă Ih hmâo pran jua plĕ ƀơi kơdŭng anai kiăng kơ pơyơr kơ bruă đuaĭ hyu kơ ayŏng adơi gơmơi ka hmâo tơlơi pơklaih ôh amăng anih ataih jĕ. Laih anŭn Khua Yang ană čư̆ čan drơi ƀai gơmơi dŏ lu rơbâo păn dŏ đe rơngiă amăng tơlơi soh. Ama ơi, kơnang tơlơi pap mơ̆ng Ih pô tuh tơlơi pơyun hiam kơ abih bang ƀing ană bă Ih hmâo plĕ laih amăng kơdŭng kơ ayŏng adơi gơmơi mơguah anai kiăng kơ pơyơr đĭ gơnam anai ƀơi tơngan mơyang Ih, iâu laĭ amăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Amen. Hlâo ta abih hơdră, čang kơ pơthâo kơ sang Ơi Adai ƀing ta thâo bruă amăng sang Ơi Adai ƀing ta pioh kơ mơnit, laih jing kơ pô čih hră sang Ơi Adai čang pơthâo. Hăng tơlơi pơpŭ ta gŭ abih bang ta adoh Haleluya kiăng kơ ding kơna iâu laĭ tuh tơlơi mơyŭn. Haleluya, bơni kơ Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni kơ Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Rơkâo kơkuh Ơi Adai klâo yang pha brơi tơlơi khăp nanao hlŏng lar mơ̆ng Ơi Adai Ama, tơlơi pap rơbeh bai mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist, tơlơi lir pơgop hiam hiam. Rơkâo Ih dŏ hrŏm abih bang ƀing đaŏ Ih, brơi pran kơtang kơ rĭm čô mă tŭ tơlơi pơklaih, kiăng hơdip nanao hlŏng lar, kiăng ră ruai anăn Ih, čơdơ̆ng hrơi anai tơl Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen. Tih tơlơi pơjơnum ƀing ta glaĭ hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Ai kơ abih bang, ƀing wai triu hiam jing klâo ba, hiam kiăng dŏ hơdơr nanao, mơ̆ng ba tơlơi mơngač gih ƀu laĭ, gĕt tơlơi phrâo hiam anai ră ruai. Bơni Ơi, dŏ mă ta yang trŭn laĭ. Bơni Ơi, ñu brơi tơlơi pơklaih kơ abih bang. Nao pơ Betlehem ĕp lăng, pô arăng kiăng pơbrơi tơlơi pơklaih.